gurée aneuk tanyoe na keukurangan. Maklum, dia itu manusia. Tapi jasa ureuëng nyoe cukup luar biasa. Maka lôn mohon kepada mak-mak lôn, ayah-ayah lôn, sibrôk-brôk tanyoe mak, bék tacaci ulama. Sibrôk-brôk tanyoe mi, bék tabenci ureuëng nyang Allah muliakan. Allah sendiri ka neupeumulia, peue pasai tanyoe caci tahina. Nyoe lôn mohon mak-mak lôn, ayah-ayah lôn. Teuma lôn tanyong sikrek bak Umi, Umi seuôt, Umi beuh, nyak mangat lôn pidato. Umi, di gampông Masjid Nicah nyoe dan limong boh gampông nyoe, di sinoe na model-model tukang lét teungku? Seuôt ha, nyoe hana, hana. Na model lét teungku. Ijih talét teungku, hai mak, kon tacok parang talét, datak kon, kon tacok neubatée tarong. Neupeugah majeulis taklim bak meunasah, bak masjid, bak balai beuet. Neupeugah majeulis taklim ureuëng tuha. Hana lom na iéleumé ureuëng tuha, hana tem jak beuet. Alheuh nyan neupeugah majeulis ureuëng inong, hana tem jak beuet. Alheuh nyan na majeulis aneuk muda, aneuk muda pih maté beuet-beuet hana jak beuet. Aneuk hana tem jok pendidikan agama. Nyan ureuëng nyang hana tem peunuhi teumpat majeulis ilmu, nyan tukang lét teungku. Na le i Nicah nyoe, du. Nyan tukang lét teungku maté beuet. Nyoe teungku. Dak ka teupeugah dari perjalanan. Teuma dak meulakée tiga tiep, sibrôk-brôk tanyoe bék rôh ureuëng caci ulama. Yang ulôn tuan muliakan, ayahanda rohani geutanyoe bersama, pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim, dan meulakée doa bak Allah kepada ayah beu neubri sehat oleh Allah, beu ék geubimbing mak-mak di sinoe, ayah-ayah nyang gohlom mengerti agama, aneuk-aneuk geutanyoe. Mudah-mudahan aneuk-aneuk di Nicah nyoe keu-keu beureukat ilmu ayah bak geutanyoe di sinoe. Beujeuet keu aneuk peumegang estafet agama, bangsa dan nanggroe Aceh keu-keu. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Yang ulôn tuan muliakan, Abu Imum Syik, Teungku Imum, juga Bapak Danramil ataupun Bapak Kapolsek, Abu Imum Mukim, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat dan masyarakat, ketua pemuda beserta anggotanya yang telah berpartisipasi hingga terlaksananya dakwah Maulid Nabi bak malam yang sangat mulia nyoe. Kemudian salam cinta kasih sayang ulôn tuan kepada aneuk yatim dan para thalabah dan thawalib nyang mantong mita iéleumé bak dayah. Sama-sama lé geutanyoe tameudoa keu ureuëng nyoe nyang mantong teungoh mita iéleumé bak dayah. Kiban tameudoa, beuneubri istiqamah lé Allah, beumalém beubeureukat makna ureuëng-ureuëng nyang peubuet aneuk tanyoe keu-keu. Pakon tameudoa, apabila ureuëng nyan neubri beureukat iéleumé dayah, malém woe u gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang hana lé Abu Imum Syik, jeuet aneuk tanyoe nyang woe dayah geulantoe Abu Imum Syik. Kadang-kadang pimpinan dayah balai pengajian awai neucok pulang lé Allah, aneuk tanyoe jeuet geupeugantoe pimpinan dayah dan balai pengajian. Karena manfaat aneuk nyang jak beuet keupada umat, wajar tanyoe meudoa, beuneubri istiqamah, beubeureukat, beumalém, beujeuet keu ulama-ulama masa ukeue. Beurayeuk-rayeuk amin mak, bék yo-yo neuneuk amin. Doa ramé-ramé mustajabah mak. Jadi noe ramé tameudoa, lôn meudoa, droeneuh keu amin, geutueng doa tanyoe. Teuingat that lôn saboh hadis. لا يجتمع ملأ فيدعو بعضهم ويؤمن بعضهم إلا أجابهم الله. Rawahul Hakim. Hana meusapat saboh keulompok lagée malam nyoe bak Masjid Al-Munawwarah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Lôn nyang meudoa, droeneuh nyang kheun amin, neuteurimong ya Allah. إلا أجابهم الله, melainkan doa nyan geutueng lé Allah dan geuteurimong lé Allah. Maka jih watée lôn tuan meudoa, amin, neukheun beugöt. Sabab tanyoe ureuëng Aceh awai lahé meureuh ngon ureuëng. Nyoe mi, leuet di buleuen puasa. Buleuen puasa ka na seumayang tarawih, peuet rakaat tiga, Bilal geubaca seulaweuet. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Geumeudoa Bilal beliau, اللهم إنا sakhatika wan nar." Ladôm gak jaroe mi. "Amin. Neutueng ya Allah doa kamoe." Ladôm jaroe teupai. Dan teuka amin, leupah amin ho. Jeuet meunan. Meumada, ya, bah? Amin. Neutueng ya Allah doa kamoe. Ha. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, dalam rangka dakwah Maulid Nabi bak malam berbahagia nyoe, tacok saboh judul dakwah, nikmat-nikmat nyang agung nyang neujok lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad, nyang hana neujok nikmat nyan keu umat nyang laén. Kiban nyang geukheun nikmat? Nyang geukheun nikmat adalah suatu pemberian Allah kepada hamba yang bermanfaat. Justru neujok lé Allah keu hamba nyan semata-mata ihsannya Allah kepada hamba. Itulah nikmat. Nikmat secara garis raya na dua. Yang pertama nikmat yang muttasil, yang kedua nikmat yang munfasil. Nikmat yang muttasil nyang na bak tuboh geutanyoe. Mata, idong, babah, geulinyueng, jaroe, gaki. Nyan nikmat nyang neujok lé Allah, hana laén neulakée lé Allah. Syukuri nikmat. Kiban makna syukuri? Pakai nikmat nyang neujok lé Allah bak teumpat neuyue lé Allah. Mata ho neuyue ba, babah ho neuyue ba, idong ho neuyue ba, geulinyueng ho neuyue ba. Keunan kan apa kon? Tanyoe mak meutuwah, lôn pribadi dan droeneuh. Aleuh nyan aneuk mi. Aleuh nyan nikmat nyang ubé geujok lé Allah, harta, pangkat, jabatan, ata Allah bandum. Neupeusinggah siat keu geutanyoe, neupeupinjam. Meunyoe meunan, kareuna nyan ata Allah, bah, ho geuyue ba lé Allah, bék taba bak galak geutanyoe. Tuboh seuhat, jeuet taba bak galak geutanyoe hanjeuet, kareuna kon atra teuh. Harta geujok, jeuet taba ho nyang galak hanjeuet, kareuna nikmat Allah. Aneuk jeuet taba ho nyang taba hanjeuet, ba bak geuyue ba lé Allah. Nyoe mak meutuwah nyang berbahagia. Oleh karena demikian, pandailah bersyukur nikmat Allah, ba nikmat bak neuyue lé Allah. Bék sampai murka dan laknat Allah. Kemudian yang kedua, nikmat yang munfasil. Teuh nikmat yang munfasil? Harta, pangkat, jabatan, kekuasaan, aneuk, lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga nikmat yang paling agung. Dum na agung nikmat lahé Nabi, geupeugah keudroe lé Allah mak dalam Al-Quran. Kon teupeugah lé tanyoe. Droeneuh Allah nyang peugah. Kiban neupeugah lé Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan menjadi rahmat sekalian alam. Nyang geukheun alam nyang selain Allah mandum alam, rahmat trok bak binatang dirasakan rahmat kelahiran Rasulullah. Maknanya, hanjeuet tasakiti binatang, tamong lam nuraka mak meutuwah. Mi jitapo, ha, teungku pajoh eungkot, ha, eungkot makanan di mi. Kaméng jitapo, ha, teungku, ipajoh padi, ipajoh naleueng gob, hanjeuet tapo. Drob kaméng ikat preh po kaméng, po kaméng po. Tanyong bak po pakon geupeuleueh kaméng. Bék po-po binatang mi hana salah. Nyang salah po kaméng, po leumo salah. Sabab tanyoe ka model bloe leumo lagée leumo ureuëng po leumo. Ideh bak lôn leu, ureuëng po leumo lagée leumo leumo. Kiban ureuëng po leumo lagée leumo, geupeuleueh leumo leumo dua. Ubé na itoh ék bak keudè gob, itoh ék bak jalan, ipajoh ata gob. Nyan meunyoe mupok gob bak jalan hana po leumo nyan. Nyang ban-ban po leumo lagée leumo, hana leubeh. Lagée leumo, lagée leumo po leumo. Nyang peuleueh leumo lagée leumo. Inoe hana lé leumo leumo. Ikat mandum. Nyan ureuëng ka lheueh jak u haji ladôm. Ureuëng ka lheueh jak u haji, teungku haji, peulara leumo, peuleueh leumo, habéh itoh ék bak jalan gob. Alah hai haji beuh. Jak u haji ka lheueh peubuet haji, jak u unta teumeuteuet wara. Inoe kiban bah beungéh keu ureuëng peuleueh leumo. Leueh leumo nyoe, pat hukôm peuleueh-peuleueh leumo milanya gob nyan. Ikeue keudè gob itoh ék, bak jalan itoh ék, meupok gob bak barô. Pakai ulée bacut ureuëng peulara leumo, ikat leumo kurong ka hanjeuet peulara leumo. Nyan meunyoe neupeuleueh leumo, tanggong jaweueb. Ipajoh ata gob bayeue. Hana neubayeue teungoh keumah di akhirat. Mak dua ayah nyang tuan muliakan. Jadi, nyoe nikmat yang agung lahé Nabi, rahmatan lil alamin. Bék saling menyakiti. Leubeh-leubeh sabe-sabe Islam. Nyoe bék beungéh-beungéh, bék meudendam-dendam. Leubeh-leubeh limong boh gampông nyoe. Göt that lagée malam nyoe geupeugah persatuan lé ureuëng nyoe, ka dua goe geupeugah maulid. Alhamdulillah, tabeulakée ukeue deungon beureukat persatuan kesatuan mak meutuwah beumeutamah acara geutanyoe nyoe. Karena pakon mi neupeugah tega deungon le, beuhe deungon mupakat. Apabila tanyoe tega deungon le, meunyoe saboh tanyoe mak kompak tega, beurangkapeue tapeulaku. Bunoe seukian banyak rasa khanduri tabak, beda ngon tuan kaulée kut, ukeue leubeh le lom karena keukompakan. Peureuseh lagée peujampoh mak. Nyan peujampoh, meunyoe tacok sineuk-neuk sampoe aneuëk puréh tajok, dari sampoe brôh hai jak mak. Tapeusapat aneuëk puréh 200 neuk, tasapoh ijak ubena brôh mak. Nyan ban makna persatuan kesatuan. Tameulakée doa bak Allah. Tacok lé geutanyoe contoh teuladan Rasulullah sebagai uswatun hasanah, akhlakul karimah Rasulullah. Bék paké, bék cribre di antara geutanyoe. Leubeh-leubeh na sifeuet yadkhulul jannah qati'ur rahim, memutuskan tali silaturahim. Nyoe bék na. Meukoh-koh hubungan, dendam-meudendam, hanjeuet ureuëng mukmin. Sifat dendam bukan sifat orang mukmin. Sifat dendam bukan sifat orang Islam, tapi sifat orang kafir dan munafikin. Al-mu'min laisa bihaqud. Geutanyoe kon kadang-kadang sente masa Belanda, mén masa Jepang, tak uroe nyoe mantong. Neuturi mi sente masa Belanda, mén masa Jepang, sente mén. Ka uroe jih keu leugop 30 thon ka likot sang-sang lagée barô mantong bak punyueng. Nyoe mi, na nyang model bak kamoe deh mi gara-gara masalah BO, tumpang keuieng-keuieng, silak ija-ija troh gurée inong bak meudawa bak paki. Nyoe mi na keujadian silak ija troh bak dang, na keucé droe. Nyoe maté kèe bèk dekat hana kujak nibak kah, maté kah bèk kajak paké. Kiban jak ka maté. Padahai kon nyan na peugah, maté kèe bèk lé kajak kah, maté kah bèk kujak kèe. Nyoe kon salah kheun, maté kèe hana kujak bak kah, maté kah bèk kajak paké. Kiban jak ka maté. Masalah BO salah. Nyoe meunan cit nyoe. Biasa masalah piléh keuchik, inan pih ka paké itu. Bak piléh keuchik ladôm piléh keuchik A, ladôm piléh keuchik B, inan pih ka meukab ka bayu. Nyoe bèk paké-paké nyoe. Silakan pilih nyang galak geutanyoe. Selisih paham biasa namanya manusia. Meupaké nyang bèk. Nyoe na neudeungoe mi, bèk meupaké. Leubeh-leubeh ureueng-ureueng tuha. Keuchik Teungku Imum beumeusaboh. Bèk keuchik saboh jalan droe, Teungku Imum saboh jalan droe. Kiamat donya hana gampông. Beumeusaboh. Sebab biasa le karu gara-gara piléh keuchik. Meunan contoh nyoe mahai nyang piléh keuchik, nyoe keuchik pijuet, nyoe keuchik tumbon sidroe, dua droe keuchik. Piléh keuchik meunan keuchik tumbon. Jadi, di meunan keuchik tumbon nyang piléh keuchik pijuet keucewa. Geupeugah pengumuman di meunasah, meuseujid di keuchik tumbon nyang lewat. Masyarakat kamoe ka hadir mandum keunoe meuseujid, peucah untuk acara rapat maulid. Peue kheun lé awak nyang hana piléh teungku keuchik tumbon. Idong hana kujak, pakon kon keuchik droe ku nyan. Nyan jahiliyah habéh masyarakat. Iji hana lagèe nyan. Soe-soe nyang ka teupiléh, walaupun tanyoe hana teupiléh, nyan keuchik geutanyoe nyan. Walaupun tanyoe hana teupiléh. Meunan tipa keuchik. Walaupun rakyat hana piléh gobnyan, teutap rakyat gobnyan. Nyan na keuchik nyang piléh gobnyan sagai rakyat gobnyan. Nyang hana piléh gobnyan, hana geupeureumeun, nyan keuchik geutanyoe piléh. Nyan kai keuchik meunan, keuchik geutanyoe piléh. Hanjeuet meunan, kiban rangkul, rangkul. Meusaboh lam ureueng nyoe. Selisih paham itu biasa. Meupaké hanjeuet. Karena la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Hanjeuet tanyoe meuputoh silaturahmi. Karena teuingat dak lôn tuan mi, dalam saboh hadis Rasulullah neupeugah, "Khaslatani la syai'a afdalu minhuma al-imanu billah wan naf'u lil muslimin." Dua perilaku hana nyang leubeh gét di ateueh dua boh perilaku nyan. Nyang pertama yaitu al-imanu billah, beriman kepada Allah. Hana lé udeb lôn paham nyan. Keupeue hana udeb mah? Ka bunoe kalau yue hana udeb. Pakon? Neupeumaté cit, peumaté keudroe. Ha? Maté keudroe, kon maté kan? Ha. Keu ka jibri, oh, peue ada lé udeb. Pajih maté keudroe. Nyan meunyoe maté, ureueng maté hana sagai akai. Peujra lôn kata nyan. Kah mak ayah nyang Tuhan muliakan. Kan. Jadi, iman keu Allah. Yang kedua, wan naf'u lil muslimin, memberi manfaat kepada ureueng Islam yang lain. Beri manfaat nyoe na peuet model. Yang pertama, memberi manfaat bil maqal, ngon lisan, lagèe teungku geuteumeubeuet para alim ulama. Yang kedua, bil jah, dengan kekuasaan Bapak Keuchik, Bapak Camat, beri kemakmuran kepada rakyat, program-program menguntungkan rakyat. Bèk program menguntungkan droe sendiri. Bak peugah uroe jih, lôn keu rakyat, lôn keu rakyat, oh, watèe ka lheueh ka geupruet droe. Yang keulhèe, bil mal, dengan harta. Bantu ureueng dengan harta. Lagèe tanyoe ka tapeulaku lé tanyoe. Tasantun aneuk yatim. Ureueng nyang santun aneuk yatim singoh bersama Rasulullah lam syurga. Meunoe neuisyarah jaroe lé Rasulullah. Nyang keujeuet kok bahagia tanyoe mak nyang tatem keubah harta untuk akhirat. Yahya bin Mu'adz Ar-Razi neupeugah lam saboh naseuhat, "Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukahu." Berbahagialah orang-orang yang meninggalkan harta sebelum harta meninggalkannya. Sigohlom tanyoe maté na tameuseudeukah, sigohlom tanyoe bangkrut mantong na harta na tameuseudeukah. Nyan harta nyang tanyoe meuseudeukah, harta tainfakkan bak jalan Allah, nyan harta takeubah sigohlom harta keubah geutanyoe. Beuruntung mak meutuah. Lôn tanyong bak droeneuh Umi, jaweueb beujujur Umi, beuh Umi. Lôn na péng 10 juta. Lôn meuseudeukah 1 juta. Padub tinggai péng lôn Umi? Mandum bangai. Péng lôn 10 juta, lôn meuseudeukah 1 juta, nyang tinggai 1 juta nyang tinggai. Nyan nyang peungon lam kubu. Nyang 10 juta, tabloe makanan, jeuet keu ék, kunèng jiteubiet lé. Abéh, tabloe makanan, tabloe bajèe reuloh, tapi nyang tameuseudeukah nyan nyang tinggai. Nyang keujeuet ureueng-ureueng nyang ka geubuka pintoe até lé Allah di akhirat, hana bosan-bosan bak geumeuseudeukah. Kok seunang até bak sumbangan. Teungku, sumbangan keu aneuk yatim. Alhamdulillah. Gèt that, gèt that. Nyang pat cok keu aneuk yatim. Bahkan, menurut nyan tertib. Tanyoe nyang kaya beutôi 1 juta sapo nyang lam gampông tajok keu aneuk yatim. Nyang iyup nyan menurut nyan 500 ataupun sekian. Nyoe, itanyoe, oh, watèe mita seudeukah keu aneuk yatim, nyang kaya-kaya 50, nyang gasien 50. Bèk tapeugah kaya lagèe Fir'aun. Nyoe ureueng ladôm kaya lagèe kaya Fir'aun. Dompet 50 jijok. Ureueng gasien 50, ikaya nyan 50. Maté keumah lima. Nyan baru klik até ka meuninggai, "Ya Allah, lôn deungoe lôn nak meuseudeukah lom." Kok pulang kalau ureueng? Ureueng nyoe meuseudeukah. Hanya kri-kri. Nyoe mak meutuah berbahagia. Oleh karena demikian, nyoe nyang keulhèe, beri itu manfaat kepada orang lain dengan harta. Kemudian nyang keupeuet bil badan, dengan badan. Seumeubeuet hanjeuet, keukuasaan hana, alèh nyan péng pih hana, teunaga bantu, beuna manfaat udép. Karena neupeugah lé Rasulullah, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba yang paling dicintai oleh Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Salah satunya, beri harta bak jalan agama, lagèe tameuseudeukah keu aneuk yatim. Jadi, tanyoe hanjeuet krit-krit ni. Meunyoe lôn bagi krit, na lhèe boh krit. Teuma droeneuh ho rot. Nyang peurtama krit, nyang keudroe han ipajôh, keudroe ipajôh, keu gob maté han ibi. Nyang keudua krit that, keu gob han ibi, keudroe han ipajôh. Nyang keulhèe krit that, atra gob keu gob jih nyang beungèh. Lôn jok seudeukah keu gob, keu gob jok seudeukah, keu gob nyan dua lheueh, hana mohon jok seudeukah. Péng lôn ilôn keu gob jih nyang beungèh. Nyan krit that. Nyan na lam kawan? Na, contoh barang boh na. Lagèe aneuk-aneuk muda ladôm nyang krit-krit, pih rukok na mi. Ha, tapi hana tom lôn rukok kèh lagèe pangkai langki. Teuntèe lé gob na kèh siat, na rukok tiba. Tapi meunan. Tok tapi, meusigoe that. Uroe nyoe bak gob, sigoe bak gob lusa, baru bak gob lusa raya, baru bak gob lom. Nyang hanjeuet meunan udép. Na deungoe mi hanjeuet kriet-kriet. Meunan cit lakoe peurumoh hanjeuet kriet-kriet. Ilakoe peuladôm saboh macam. Oh watèe sehat peurumoh sapeue han ibi. Oh watèe ka sakét ka tanyong bak peurumoh peue hawa. Peue hawa ilôn arab maté. Nyan keujadian mi. Ka teuéh rumoh sakét, ka han ék ibleuet lé, trok lakoe ikheun. Mak, tableuet siat. Ayah, han ék lôn bleuet lé, ayah ka sakét lôn. Ha, tableuet siat. Ban geubleuet tanyong peue na hawa teuma. Arab maté tanyong peue hawa. Untông hana geujaweueb. Hai, keureuda hawa. Nyoe hanjeuet kriet-kriet. Nyang ureueng agam hanjeuet kriet-kriet keu ureueng inong. Oleh karena demikian, kembali kepada dasar geutanyoe yang bahwa dua boh perilaku yang paling gèt, yang pertama beriman kepada Allah, yang kedua yaitu memberi manfaat kepada orang lain. Ka han ék tabri manfaat tanyoe kepada ureueng laén lam udép, bèk tasakiti. Uroe nyoe mak meutuwah, leubeh-leubeh bèk tasakiti badan dan bèk tasakiti bak harta. Karena lawan dua boh daripada peulaku nyang gèt, na dua boh peulaku nyang paleng brôk. Teuh dua peulaku nyang paleng brôk. Wa khaslatani la syai'a akhbasu ay anjasu minhuma. Nyoe tuwoe lôn tuan. Jadi, panitia na geujak mita sumbangan untuk pembangunan masjid. Na geujak mita sumbangan daripada ureueng, cit bèk lé mita daripada dong siat. Umi cit deungoe u barat, putra deuh. Mandum mata kanan, putra deuh. Hai peue deuh. Meuseujid deuh, ya. Keunoe barat peue deuh meuseujid. Tameh deuh, ya. Mata deuh. Nyan meunyoe mata hana meu'èk, watèe ngieng keunan deuh tiket syeuruga. Deuh tiket syeuruga. Karena sibarangkasoe nyang jibantu jipeugah meuseujid, geucok meuseujid nyan singoh jeuet keu keundaraan nyang jiba plueng tanyoe ateueh titi siratal mustaqim. Lam saboh riwayat singoh klik mak. Watèe tangieng nuraka taklik mak meutuwah meubahgia, rhot mata, mata darah teubiet, hana lé ié lam tuboh. Tanyong lé malaikat Jibril, "Hai, i gata i donya meurumpok ngon krueng, ngon peue talewat krueng, ngon peue talingkeue laôt, ngon kapai, ngon bot, hai Jibril. Geujak cok meuseujid nyang na taboh sumbangan bak meuseujid saboh sak seumén sapo, nyang na taboh bak meuseujid ateueh 10 ribèe sapo. Nyan geujak cok meuseujid, geucok jeuet keu keundaraan meulewati titi siratal mustaqim." Begitu hebat meuseujid nyang geutanyoe geukalon uroe nyoe. Ba yue panitia, ka meulakèe doa bak Allah beubeureukat. Ya, bèk kriet-kriet. Nyang kriet-kriet, ya, kriet, duit punah. Maté kriet, rijang punah. Ha, jadi, boh dua teupông, ba. Ha, bèk le-le seudeukah dari jameun keu jameun hana ék tadi, wai bèe, si bèe, wai bèe, si bèe, maitu. Makanya seudeukah nyoe, breueh ka ék, meuh ka ék, seudeukah teutap wai bèe, wai bèe, wai bèe seudeukah. Mainan taeun teuh, ha? Na, peue wai bèe, peue mai bèe. Bukan mak ayah yang Tuhan muliakan. Jadi yang kedua, dua perkara perilaku yang paling buruk. Nyoe ngat beugöt. Wa khaslatani la syai'a akhbasu ay anjasu, leubeh najis. Hana leubeh najis daripada dua perkara nyan. Yang pertama, yaitu asyirku billah, menyekutukan Allah. Syirik kepada Allah. Nyoe merupakan sifat yang paling keji. Nyoe beuhati-hati ureueng syik lôn. Geutanyoe beuna tameurunoe ileumèe teuntang keutauhidan, meunyo taturi Allah bèk sampai kafé. Nyoe lôn teh teuntang tauhid droeneuh siat. Mi kalon-kalon lôn, na neujak beuet dum na keutauhidan droeneuh kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ka lôn boh saboh makna ayat Allah. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang menjadikan kamu dan Allah yang menjadikan perbuatan kamu. Tanyoe neupeujeuet lé Allah, buet nyang na bak tanyoe neupeujeuet lé Allah. Itanyong lé ureueng tanyong, buet nyang Allah peujeuet bak geutanyoe na teupèh ngon Allah? Jawaban, hana teupèh deungon Allah. Maha perkasa perbuatan Allah. Buet nyang neupeujeuet bak hamba hana teupèh buet nyan ngon Allah. Maka jih hana takheun Allah nyang peubuet. Nyang tanyong jaweueb beurayeuk, beuh, tabeuet nyoe mak keu ileumèe. Umi, soe peujeuet geutanyoe mak? Hana teuteupeu. Soe peujeuet geutanyoe nyoe? Allah. Soe peujeuet buet seumayang bak geutanyoe? Allah. Soe seumayang? Oh, tanyoe. Sabab na nyang ka pungo bui uroe nyoe du. Soe peujeuet tanyoe? Allah. Soe peujeuet buet seumayang bak tanyoe? Allah. Soe seumayang? Allah seumayang. Nyan brat pungo, babi sisir, bui seugot. Nyan jaga ibu kami, kana jinoe, di bak kamoe meunan cit kana. Soe peujeuet tanyoe? Allah. Soe peujeuet buet pajoh bu bak tanyoe? Allah. Soe pajoh bu? Allah pajoh bu. Allah geucok jaroe, geucok bu, geuhak lam babah. Nyang ban-ban model sagoe kamoe. Nyoe hati-hati that, mak tuan berbahagia. Lôn tanyong sigoe teuk. Lôn eu kubuteung salah jaweueb. Soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet mabök bak geutanyoe? Soe peujeuet buet mabök bak geutanyoe? Ya, nyan ka hana tauhid dah. Ka lheueh tapeugah bunoe, Allah nyang peujeuet geutanyoe, Allah nyang peujeuet buet bak geutanyoe. Cuma buet nyang neupeujeuet lé Allah hana tersentuh deungon Allah. Hana takheun Allah nyang peujeuet. Soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet seumayang bak geutanyoe? Allah. Soe seumayang geutanyoe? Soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet mabök geutanyoe? Allah. Soe mabök? Geutanyoe. Nyan nyang beutôi. Meunyoe taiktikeuet buet nyang na bak geutanyoe jeuet keudroe, adakala taiktikeuet buet nyang na bak geutanyoe tapeujeuet keudroe lé geutanyoe, kon Allah peujeuet, kafé teuh. Nyoe beuhati-hati teuntang akidah. Oleh karena demikian, peureulée jak mita ilmu teuntang keutuhanan, yaitu ilmu tauhid teuntang akidah, meunyo taturi Allah nyang sebenarnya Allah, bék sampai tapeutasybih Allah deungon makhluk. Nyang peunteng ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan. Nyan peunteng that. La tasihhul ibadah illa bi ma'rifatillah. Han sah ibadah keucuali taturi Allah. Kiban taibadah keu Allah, Allah hana taturi. Kiban item cinta dan sayang keu Allah dan yö keu Allah, Allah hana taturi. Meunyoe meunan, pepatah menyatakan, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Han sayang dan cinta sidroe ureuëng keu Allah, han patuh keupada Allah apabila hana ituri Allah. Pakon hana ituri Allah? Hana meurunoe ilmu teuntang turi Allah, itu ilmu tauhid. Nyoe mak meutuah. Jadi le that ka aliran-aliran sesat ka uroe nyoe mi hidup. Menjaga beugét mak beuh, bék sampai tanyoe syirik kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sibrôk-brôk tanyoe ureuëng Aceh, sijeuhet-jeuhet tanyoe ureuëng Aceh, bék ék jibloe iman teulé kafé laknatillah. Karena iman leubeh meuhai daripada bumoe, iman leubeh meuhai daripada langét, iman leubeh meuhai daripada isi langét dan bumoe. Karena pakon? Apabila kafé, khalidan fiha, kekal abadan abadi lam nuraka, mak meutuah, hana teungoh-teungoh teuh. Oleh karena demikian, teuh, syirik jaga beugét, sifeuet nyang paleng keuji. Nyang keudua, sifeuet nyang paleng keuji, wadurru bil muslimin fi abdanihim au amwalihim, menyakiti orang Islam yang lain, sesama Islam, baik pada badan ataupun pada harta. Baik tacok harta ataupun tasakiti bak badan, nyan dua-dua, óh lheueh kafé lumboi sa, lumboi dua, tanyoe nyang tasakiti sesama Islam. Nyoe mak, ingat beugét. Cukup najis, cukup hana gét pribadi geutanyoe apabila tanyoe roh ureuëng-ureuëng nyang menyakiti sesama Islam. Baik harta tasakiti, tacok, tapeungeut, ataupun badan tasakiti. Meunyoe lôn kalon uroe nyoe, nyang sakiti harta dan badan, nyang pertama sekali toke sabe. Nyoe deungoe beugét, aneuk-aneuk muda pih deungoe beugét. Toke sabe, agen sabe. Nyang keudua, ureuëng meukat sabe. Nyang keulhée, peulindong-peulindong sabe. Backing-backing sabu. Apakah masyarakat biasa, apakah pejabat, apakah aparat, apakah polisi, apakah tentara. Nyoe ateueh nan backing-backing sabu, sama lhée boh tingkat ureuëng nyoe. Toke sabe, phon that. Nyang keudua, nyang meukat sabe. Nyang keulhée, nyang lindong-lindong sabe. Hingga sabe bebas berkeliaran dengan sebab rekening berjalan. Nyoe ban lhée boh keulompok nyoe pembunuh-pembunuh berdarah dingin, tukang poh bijéh bansa Aceh. Uroe nyoe aneuk-aneuk Aceh mai hai turi lé gara-gara keunong sabu-sabu. Meunyoe meunan, cok keusimpulan. Toke sabe nyang tukang peubloe sabe, pelindung-pelindung sabu, pembunuh-pembunuh berdarah dingin. Soe leubeh biadab, toke sabe ngon PKI leubeh biadab, toke sabe. Meunyoe PKI musoh Allah, musoh agama, wajar dipoh ureuëng Islam karena musoh. Tapi toke sabe, ma Islam, yah Islam, nek-nek Islam, itimpoh bijéh bansa Aceh. Ubena aneuk Aceh pungo gara-gara sabu-sabu. Idon bék bangga ngon toke sabe gampông. Ladôm na mak na aneuk, buet hana taputan, moto mewah, harta na, bangga na aneuk toke sabe. Peue malée neumi aneuk droe tukang poh bijéh bansa. Nyan harta ipuwoe keudroe nyan, eungkôt ipuwoe keudroe, neubreueh nyan tu'oh nuraka ipuwoe keudroe nyan. Meunan cit mak-mak uroe nyoe. Asai ka trok linto, asai ka kaya, ka abéh, peuriksa linto, kadang-kadang teutoke sabe. Tukang puwoe nuraka lam babah aneuk. Jeuet tanyoe ureuëng tuha teutrok calon-calon linto barô, peuduek linto jeuet. Peue trok linto barô, rencana nak lakée tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mak, ayah rencana neuk keuluwarga ngon aneuk ayah. Meunyoe ayah setuju, teuma gata dua lagée ban?" "Kamoe ka pakat, ayah. Cuma meunyoe jeuet bak ayah, lôn jak ureuëng tuha, ayah." Peuduek calon linto barô. Teukeudi gata tameukawen ngon aneuk lôn, lôn setuju meunyoe gata ka pakat dua, doa bak lôn. Cuman sipeue lôn lakée bak gata. Nyan aneuk lôn 21 thon ka umu, 1000 rupiah hana lôn pasoe lam babah lôn ata hareuem keu aneuk lôn. Teukeudi singoh tameukawen lé gata, 1000 rupiah mantong tapasoe ata hareuem lam babah aneuk lôn, lôn tuntut gata di hadapan Allah singoh Qadhi Rabbul Jalil. Nyan ya. Ya po, ya pulo, tu'oh nuraka lam babah aneuk geutanyoe. Bangga aneuk mi. Meunan neudeungoe mi, di Teungku Imum pih meunan cit. Meunyoe ka jeulaih-jeulaih nyan toke sabe bèk neutông keu meuseujid. Di kamoe hana meutông ngon deungoe. Jak jok leumo keureubeuen, meutulak hana meutông. Nyoe kon ladôm Teungku Imum, ka éh sogoe, ijok péng 3 juta, ka alhamdulillah, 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 Teungku Imum lagèe awak Arab. Sampai 3 juta, nyang mudah-mudahan Teungku Imum meunan nyang tapeureubah keu barat laju. Lagèe tarok-rok leumo keureubeuen, meunan tarok-rok nyang pat. Tanyoe teungku tukang peutimang agama, jaga agama, bèk tukang reuloh agama. Lam gampông. Tanyoe Teungku Imum tukang peudong agama. Lagèe neuduek hukôm. Kiban neuduek hukôm meunan peulaku. Nyan hareuem hanjeuet. Teumasok buet-buet nyang laén lam gampông nyang keuwajiban. Apakah bi jakeuet, bayeue jakeuet dan sebagainya. Nyan bak bi jakeuet piak meurunoe hukôm dilèe. Bèk meukat tahu laju. Nyan bak bi jakeuet pih meunan ladôm. Ileumèe hana, meukat peubuet laju. Lé ureueng amé kacok saboh tumpôk, oleh soe yue hom. Ijih ujrah misel, jak meurunoe lé. Nyoe kon meukat tahu laju. Nyan ureueng-ureueng bak bagi jakeuet, teumasok Teungku Imum, keuchik, tuha peuet, tuha lapan, nyang hana jak mita ileumèe. Geubagi ban nyang galak gobnyan. Nyan meunyoe salah bak bagi saban that. Lagèe ka geutôk ié lam mon zam-zam. Ureueng tôk ié lam mon zam-zam, lam mon meuruhut teungoh tinggai. Hukôm ka teuradô neuh. Ho ka Teungku Imum, ho keuchik, ho tuha peuet. Hukôm ka teuradô, ka teutrama neuh. Hukôm atra Allah lagèe geugaréh lé Allah peulaku. Meunyoe geukheun lé Allah, meunoe, meunoe. Lagèe bagi pura nyan, bagi fitrah meunan cit, bagi jakeuet. Bèk tajak bak galak geutanyoe, tajak u tanyoe, geutanyoe tapeuhukôm keudroe teuh, keumah ma teumaté. Nyoe deungoe. Meunan cit lagèe hareuta pusaka. Nyan hareuta pusaka kon geutanyoe nyang weueh. Ka geuweueh keudroe lé Allah, ka geubagi keudroe lam Quran, ka geupeugah. Sidroe si maté, nyoe keubah, seupeureulhèe, seupeureupeuet, seupeureunam, seupeureulapan, dua peureulhèe. Ka geuatô lé Allah, ka geubagi lé Allah Taala lam Quran. Maté si nyoe, nyoe keubah, di nyoe, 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 nyoe. Allah nyang bagi, tinggai tanyoe talaksanakan sagai. Bèk tapeugah hukôm meuteue. mantong. Di masyarakat gampông teunggi-nggi, teunggi-nggi. Jak tanyoe hukôm. Meunyoe menyalahi hukôm, pulang teungku lam gampông. Teungku geuchik, tuha peuet, tuha lapan. Nyan bèk jak peugah-peugah hareuem meunan. Jak pajoh-pajoh hareuem meunan. Pulang-pulang harta agama nyan. Bèk teuka-teuka nyan. Bagi bang galak tanyoe, tanyoe hukôm hana lé tatokan tangieng. Nyan jeuet meunan. Nyan sibarangkasoe nyang kon hukôm lagèe peulaku lagèe ka geuatô lé Allah. Nyan ureueng toh ié lam Zamzam. Maknanya, nuraka ka ipreh keunoe laknat bak Allah. Oleh karena demikian, tanyoe lam gampông, jaga hukôm-hukôm nyang hana muphom lam gampông. Jak tanyong bak ulama, bak teungku, kiban dudoe hukôm. Apakah tentang faraid, apakah tentang harta zakeuet, dan sebagainya. Jak tanyong bak ureueng nyang muphom. Allah geupeugah lam Al-Quran, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Tanyong lé gata bak ulama nyang ahli ilmu, "In kuntum la ta'lamun," jika kamu tidak mengerti. Patah-patah cara tu. Meuka peulaku tu. Untuk jeuet meutuah hanco gampông, teubalai dengan gara-gara. Idza usnidal amru ila ghairi, fantadhiris sa'ah. Tajok saboh peukara kon bak ahli droe. Weuek jakeuet kon bak ahli jakeuet. Weuek bi harta pusaka kon bak ahli pusaka. Tajok nyang hana ileumèe. Hanco teungku. Hanco. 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 Harta pusaka kon bak ahli pusaka. Tajok nyang hana ileumèe. Hanco teungku. Hanco. Hanco. Harta pusaka kon bak ahli pusaka. Tajok nyang hana ileumèe. Hanco teungku. Hanco. Hanco. Harta pusaka kon bak ahli pusaka. Tajok nyang hana ileumèe. Hanco teungku. Hanco. Hanco. Harta pusaka kon bak ahli pusaka. Tajok nyang hana ileumèe. Hanco teungku. Hanco. Hanco. Hanjeuet. Weuek ata jatah bantu korban miskin. Nyan tumpôk amé, weuek cok ujrah keu amé. Oh na ongkoh keureuja, bèk cok tumpôk. Geukheun lé ureueng nyan, teungku paki deungon masalah ngon kecamatan, hai bi nyoe, hai bi jih, meunyoe hai bi, nak meurumpok lôn, nak eu lôn di dalam tadi. Entak meunyoe hana masalah. Puwoe keudéh batuk, batuk, mawai puwoe tu. Kemudian-mudian meunan. Nyoe bèk meunan. Bah makmu masyarakat ureueng gasien. Hai teungku le that ureueng gasien, bah kaya ureueng gasien keudéh. Lhèe boh umpang sapo buka hambut, bah kaya keudéh. Jok hak gob. Bèk tamot hak gob. Nyoe jaga beureuet. Teumasok lam gampông lom jaga beureuet, bèk rôh rampah harta gob. Bèk peuseuk lampôh gob. Bèk jok harta kon ateueh hak. Karena teuingat that lôn, "Man zalama shibran minal ardi tuwiqahu min sab'ina yaumal qiyamah." Sibarangkasoe hai mak meutuwah jirampah harta gob sijingkai tanoh mantong. Baik harta pusaka hana beutôi taweuek, baik harta gob tapeuseuk lampôh jeuneurok gob, baik tapeugah surat asli tapi palsu, keuchik bayeue péng 20 juta, keuchik bayeue péng 30, geutem teken, padahai nyan kon lampôh nyan, kon lampôh ureueng nyan, lampôh gob. Kana bayeue péng mak meutuwah, geutem teken, ibi péng, peugah surat. Nyan model-model rampah harta gob. Singoh tujoh lapéh tanoh geugantung bak takue di yaumil kiamah. Meunyoe hawa, ha, peubuet juba galak. Tujoh lapéh bumoe geugantung lé Allah bak takue teuh nyang rampah-rampah harta gob. Walau sijingkai tanoh tarampah. Nyoe bah hati-hati. Nyang keujeuet mak, bèk galak that keu atra gob. Atra droe teuma tanyoe, atra gob bah atra gob. Nyoe mak meutuah berbahagia. Kembali kepada dasar pembicaraan tanyoe. Meunyoe meunan umi ureueng berbahagia. Termasuk ureueng nyang menyakiti sesama Islam, nyang hana neubi Rasulullah, nyang lahé Rasulullah rahmatan lil alamin. Bèk naan sabe-sabe droe ta ilanya menyakiti binatang hana tazalimi, geupasoe lam nuraka. Meunyoe meunan, cok contoh teuladan tanyoe peugöt peringatan Maulid, beu-meu-akhlakul karimah lagèe akhlak Nabi. Ikuti jejak-jejak Rasulullah, uswatun hasanah, suri teladan yang baik. Salah satunya yaitu saling memberi maaf kepada orang bersalah. Bèk paki, bèk ceuri-bri geutanyoe mak. Ya. So, tanyoe lhèe boh keulompok, nyang tukang poh aneuk Aceh adalah toke sabé, nyang meukat sabé dan pelindung-pelindung sabu. Nyan ban lhèe keulompok nyan leubeh biadab daripada PKI. Leubeh biadab daripada P Nyang leubeh biadab lom nyan, mi, orang-orang yang mengambil uang daripada penjahat. Toke sabe penjahat, tukang meukat sabe penjahat. Ureueng nyang cok-cok péng bak toke sabe leubeh jahat daripada penjahat, leubeh biadab daripada biadab. Nyan ureueng nyang cok-cok péng bak toke sabe. Kenapa? Ngon gara-gara rekening berjalan, bebas sabu-sabu berkeliaran, bebas sabu-sabu ipik dan geutanyoe. Pakon? Na backing i likot. Itu orang-orang tertentu. Nyoe mak meutuah nyang lôn tuan muliakan. Kok sayang mi aneuk Aceh uroe nyoe mak. Daerah kamoe di Bireuen lôn deungoe beurita mak siuroe Abu 5 kilo habéh sabe beredar sekitar Bireuen. Nyang leupie awak keureuja bangunan, meunurot beurita di lapangan. Tiep-tiep uroe, 5 kilo, 5 kilo sabu, nyan Teungku meutuah habéh. Tiep-tiep uroe, ipeubloe mak meutuah, ipeuhanco aneuk bansa. Ideh bak lôn mi lôn peugah sikrek bak droeneuh mak. Aneuk nyang ka keunong sabe bak lôn mak, na nyang ka hana ituri mak ilée. Sampai-sampai keujadian ilakée koh takue mak. Ilakée péng ingat dua sabe hana geubi, peue keu bak mak. Mak, kukoh takue, teupeu droe nyang maté ka Tuhan. Nyan ban aneuk mi apabila ka keunong sabe. Oleh karena demikian, lôn mohon bak droeneuh mak meutuah, ayah lôn berbahagia. Jaga aneuk mak, bék sampai terjerumus dalam sabu-sabu. Meunyoe na lam gampông toke-toke sabe, meunyoe na lam gampông neuteupeue nyan awak-awak meukat sabe, neukoh hubungan ngon ureueng nyan, peugöt peuraturan gampông. Maté bék neujak teungoh. Bah meunan keumah keudeh. Meunyoe nyan buet di huköm dua, peugöt peuraturan lam gampông. Meunyoe gata mantong tameukat sabe, keuadaan sabe, maté hana kamoe jak. Jak ureueng inong, ureueng agam mantong meusidroe, Teungku Imum peugah mantong seumayang sidroe ka jibang keumah keudeh. Peue tajak teuma tukang poh bansa. Nyan jaga beugöt. Meunan cit tanyoe teungku-teungku uroe nyoe. Tanyoe teungku-teungku uroe nyoe bék tadukung. Na teungku ladôm lôn deungoe beurita geupeugah haleue sabe. Nyan meunyoe na teungku nyang peugah haleue sabe, meunyoe bak kée kon teungku nyan. Oi, lôn ulang. Teukeudi na inong. Meunyoe na teungku nyang geupeugah haleue sabe, hana peue-peue péng sabe jeuet cok. Nyan meunyoe bak lôn kon teungku, pusit, bui. Lôn ulang keubeutôi. Ho ka ureueng nyoe mandum. Meunyoe na teungku lam gampông nyang geupeugah haleue sabe, meunyoe bak lôn kon teungku, bui. Bah beungéh keudeh, bui kon teungku. Manyak kamoe mantong haleue teungku paléh nyan. Na nyang teungku-teungku haleue sabe. Ha, meunyoe na jeuet meurumpok ngon kée, saboh na hi kiban hi, na hi rumoh nyan. Bak na nunggu, ladôm nunggu bang kabloh keunan ka hana peue-peue sabab banyak ka keunan. Geutanyoe hanjeuet huköm Allah lagée nyan. Hareuem teuh hareuem hanjeuet. Teuma pakon keunan hai kubah lah kawé. Nyoe kon bah hai bah meunyoe ka keunan ka haleue hana peue-peue sabu. Teungku-teungku laén malée hana teuho bak muka teuh. Ha. Pah meunoe teupot. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Ya, kan? Kembali dia kepada dasar pembicaraan dari Allah. Ya, jadi, bék rhot tanyoe ureueng nyang menyakiti. Hana peue hulom. Zaman ilôn adak hulom pun hana that geuh cit, meunoe droe lôn. Bak warna geuh putéh, putéh kuneng, kuneng langsat kan. Ha, ilôn tuan kon sawo leubah. Tapi hana peue-peue, nyang penting até buleuen ni. Peue teuma ladôm putéh-putéh, tapi até brok hana geuh sagai-sagai. Kan, mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Yang pertama, jadi lahé Nabi rahmatan lil alamin. Yang kedua, nikmat yang paling rayeuk, neupeulahé tanyoe lé Allah sebagai umat Muhammad. Nyoe, nyoe, nyoe. Geupeulahé tanyoe lé Allah sebagai umat Muhammad. Nyoe lôn uroe nyoe, mandum tanyoe nyang ka hadir bak malam berbahagia nyoe. Mi, sigohlom Allah neupeugöt alam nyoe, gohlom na bumoe, gohlom na langét, gohlom na aras, gohlom na kursi, gohlom na segala-gala. Kana lam ileumèe Allah, tanyoe nyoe geupiléh sebagai umat Muhammad. Geupiléh lé Allah tanyoe sebagai umat Muhammad, nikmat nyang paling agung. Tanyoe nyoe lahé sebagai umat Muhammad kon keubeutulan mak. Geupiléh lé Allah. Pakon nikmat nyang paling agung tanyoe sebagai umat Muhammad, hana umat nyang leubeh gét di ateueh tanyoe umat Muhammad mak. Teuh dalil geupeugah lé Allah lam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna yang dilahirkan Allah untuk manusia. Keupeue hikmah dari sebagai umat terbaik? Ta'muruna bil ma'ruf, menyeru manusia kepada berbuat baik, mencegah kemungkaran, dan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pendek kata, umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Meunyoe meunan nyoe sama-sama tanyoe jaga-jaga. Uroe nyoe keumungkaran-keumungkaran lam gampông le that mak ka. Nyang seolah-olah lagèe-lagèe ka jeuet keu saboh adat dan ka jeuet keu saboh keubudayaan hana gadôh lé. Salah saboh adalah aneuk-aneuk geutanyoe nyang ka balek sôk lu puntông. Aneuk agam ka meu sôk lu puntông, duek bak keudè lu puntông, wék-wék lu puntông. Peugöt droe lagèe hi kaphé tu. Turi inong hana pakai jilbab beungèh tu. Aneuk agam. Aneuk agam teulheueh jalan. Lu puntông, wék keunoe, wék keudéh, SMA ka jak kuliah, meulu puntông, mubiôh hana malèe. Nyan peugah peuratoran lam gampông. Bèk na lé bak keudè duek meulu puntông nyan. Hana kata-kata nyan. Meuhi kaphé hi teuh. Tanyoe ureueng mukmin top aurat. Na rezeki geubri lé Allah. Lagèe jurusan agama tanyoe. Bèk tapeugah dot lagèe kaphé. Nyan lu puntông, kadang-kadang duek bak keudè nyoe aki lom lui, watèe hana deuh teuboh lui. Malèe mubiôh dah. Nyoe mi, ka model nyoe. Jinoe ka model lom, lom, ka model jak pinang-pinang. Sidroe aneuk agam jak pinang ureueng inong ka jak pintoe barô. Peugöt peulamin beu, jak peusok incin. Sayu nyan. Bak ma teukon hotop tangieng. Ijih hanjeuet meunan, watèe lheueh kawen barô, lheueh nikah barô, peusok incin. Nyoe kon, barô tunangan ka jak peusok incin. Jak calon linto sôk bajèe lagak. Kali nyan jak peusok incin keu dara barô calon, padahai gohlom nikah. Nyan hana neuyue lam agama, hareuem, dosa. Nyang budaya nyan peugadôh gampông. Pak Geuchik, Teungku Imum, wajéb peugah, hanjeuet ata nyan. Bèk Teungku Imum pih, hok, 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 bukan hana keuneuk pudong. Bèk, bèk neujak. Peugah Teungku nyan, dah na peugah, peugah lam gampông. Jadi meunan Teungku Imum teungingi. Peugah, peugah. Hai, ikèe meunyoe lagèe nyan keupeugah, hana kujak, keuchik hana jak. Kamoe na deungoe. Jadi meunan na. Pakon jinoe. Na jak linto barô ka peusok incin, lheueh kadang foto pre-wedding, nikah foto pre-wedding, nikah. Teupeu jih yue boleh puluhan. Ijih lheueh nikah. Lheueh nikah. Nyoe mi. Kalian saboh teuk kana model lôn deh bak lôn, lôn ka troh. Nyang model pakai MC. Awak inong pakai MC. Apakah tapi lam pageue gede? Sekarang kita masuki sesi kedua. Ayah mempelai calon linto baru. Nyang ureueng inong peugah bak keupeue jih hari. Meutahôi-tahôi di foto kan jeuet na awak meudike panyang ni. Nyang beuna MC lah. Nyan lheueh nyan kawa ureueng cok uroe hôi foto-foto pudeh musik dia tu. Meujogét di inan teuben-teuben, ma tuan, ya tuan, calon linto baru. Putat tali asèe. Gata siap balong, oh, putat tali asèe. Nyan bèk na inoe, inoe gohlom na kan? Pakai-pakai MC kan na tu? Macam-macam tu ka MC di inoe nyan na pengurusan. Nyan bèk na lé. Ha, budaya-budaya hana gèt. Lian na budaya lom, tanyoe uroe nyoe ka meu-eu lom, ulang tahun. Ulang tahun lagèe kaphé beugöt. Happy birthday, pruh apui. Ah, lilin. Au. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Alèh to you. That budaya gob. Geutanyoe keumeue ureueng Aceh, keumeue meukeujeuet hana dihargai lé gob. Hana dihormati lé gob, hana disegani pakon gadôh meué tagob ka tadoe teuh. Aci beulagèe droe teuh, cukôp seugan lé gob. Tanyoe ureueng agama, budaya agamis, nyan tapakai. Nyan jaga lam gampông-gampông jinoe kadum. Ha, that le mika, bèk lé meunan, hana gèt peuraturan-peuraturan meunan. Meunan cit, bak-bak acara meusapat inong agam hana gèt. Tajaga beuet budaya-budaya ka hana gét nyoe, bèk tacok di tanyoe, tabeuh budaya nyan, teumasok sôk leueng puntông nyang hana galak taga-taga. Malèe lagèe nyan. Idéh bak lôn pun na ureueng tuha gohlom balek, dan kok ngeuri kamoe jih. Inoe na ureueng tuha gohlom balek. Idéh na bak kamoe ureueng tuha gohlom balek. Hai, tuha até taeu mak meutuwah, brok teuôk ka lagèe tutôp jurégèe brok ka peuet sagoe. Asoe putéh ka meuyèk-yèk, meunyoe ngieng lé asèe ka awai. Tapi mantong geusôk leueng puntông. Nyan nyang paih tayue sôk bak aneuk miet nyoe geujak. Nyak gua meuseuntèe soe keudéh. Hai nyoe, malèe hana bèk ôk keudéh. Nyoe Pak Geuchik, lôn peugah saboh bak droeneuh Pak Geuchik, Teungku Imum. Neupeugah peuraturan keu aneuk muda, bèk lé sôk leueng puntông buet-buet. Droeneuh Pak Geuchik, Teungku Imum, hana neupeugah peuraturan nyan neubiarkan, singoh lôn lam neuraka, hai Teungku Imum hai. Hai Pak Geuchik hai, meunyoe hana neuyue, lheueh neuyue, hék neuyue hai patéh, nyan hana lé urusan. Neuyue, cok sikap. Meunyoe hana, Teungku Imum, bèk lumpoe tamong syeuruga. Dan Teungku hana urusan lôn, lôn meudoa sagai kon, trok keunan pih harôh tanyoe. Kan mak ayah tuan muliakan. Nyoe jaga beugöt. Jadi, nyan amar makruf nahi mungkar. Tanyoe mandum-mandum. Amar makruf nahi mungkar. Teumasok bak aneuk tanyoe jak ba lé aneuk lé aneuk agam gohlom nikah. Aneuk SMP, aneuk SMA, asai ka uroe Sabtu, uroe Minggu ka cok peudeh di likot honda. Ka duek teupèng di likot honda, ka lagèe cicak meuseupéng ngon pintoe. Nyan bèk na. Karena ureueng chik nyang biarkan aneuk jiba lé agam nyang kon mahram, kon lakoe jih, langkah demi langkah nyang jibeuet lé si aneuk bak maksiet, geupeugöt saboh rumoh lé Allah lam nuraka keumah meukeuyah. Saboh langkah, saboh rumoh, saboh langkah, saboh rumoh. Pat geupeugöt lam nuraka keumah meukeuyah nyang biarkan aneuk jiba lé agam hana geutham. Asai ka teupeu Sabtu, teupeu Minggu ka iba aneuk lé agam, hana tham geupeu-teupeu iman. Nakeuh lom ka bloe bakso saboh, ngon saboh bakso yue maleueng meusagai. Nyoe neutham nibeuh ka neubijak aneuk-aneuk nyang mantong gohlom sayang teuboh mak. Hana gét sagai ureueng agam mak. Lôn ureueng agam ka lôn tu'oh sikap ureueng agam. Hék mita péng mak. Han mungken jak bi aneuk tanyoe bakso mantong hana cok hak. Teutap na hak, Teungku. Hék keureuja sireutoh ribèe meurumpok péng, tak bi bakso jih tak bai lom hana cok hak, piôh, Teungku, piôh, piôh, piôh. Ka hana meuzina, ék ramah-ramah, ituah, idong nyoe ka kukoh punyok nyoe ka. Keu jih bèk neubi ba na deungoe mi. Hai, nyoe lôn peusumpah na malam nyoe, Mi. Na ijak-jak aneuk dara ngon aneuk agam di Nicah nyoe, limong boh gampông nyoe, teuseupôt uroe-uroe Sabtu, uroe Minggu iba lé agam. Bèk sulet, nyoe sulet peusumpah maté bèk teurimong lé bumoe nyoe. Ci jaweueb jujur, na apa hana? Ayah, nyang neubiarkan aneuk jiba lé agam, hai ayah. Walau droeneuh ka neujak u haji meuploh goe ayah, neujak umrah meuploh goe ayah, hana preh ibadah neubeurati, geupeuhareuem ayah tamong syeuruga. Pakon? Dayus geujak droeneuh neubiarkan aneuk dalam maksiat, salah saboh jiba lé agam. Adapun aneuk ayah tujuan na beurati. Geupeuhareuem tamong syeuruga. Dari syeuruga hareuem com ureueng-ureueng nyang biarkan aneuk dan peurumoh dalam kemaksiatan. Bèk tanggap remeh aneuk. Oleh karena demikian, tiga-tiga lôn mohon bak droeneuh mak ayah lôn. Dan sebagai umat Muhammad nyang tapeugah maulid malam nyoe, taikuti uswatun hasanah. Mari sama-sama nyang neuyue lé Allah, lé Rasul tapeubuet, nyang geularang nyan takeubah. Kemudian nyang keulhèe, nikmat nyang paleng rayeuk neujok lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad nyang hana geujok keu umat laén, yaitu Islam. Islam. Nyoe Islam nikmat nyang paleng rayeuk. Geutanyoe geupeulahé lé Allah lam rahim-rahim mak Islam, ayah Islam, trok uroe nyoe tanyoe mantong lam iman Islam. Syukur kepada Allah. Ceulaka bagi ureueng-ureueng nyang geupeulahé lam rahim-rahim ureueng kafé, teutap uroe nyoe awaknyan mantong lam kafé. Geutanyoe geupeulahé lam rahim mak nyang Islam, mantong uroe nyoe dan tameulakèe bak Allah sampai tamati lam Islam. Cuma nyang sayang deungon nyan uroe nyoe mak ayah lôn. Tanyoe ureueng Islam di Aceh, khususnya dan pat laén. Islam, Islam, tapi gohlom tameuagama ngon agama Islam. Nyan deungoe beurah bak lôn. Kiban makna agama Islam, meusapat peuet barô geukheun agama. Keunan kheun lé syair. Islam, iman, tauhid, ma'rifah, meusapat peuet nyan geukheun agama. Saboh ka kureueng agama han sah, pat geuneuk keubah dalam nuraka. Islam jitimoh ateueh iman, iman jitimoh ateueh tauhid, tauhid jitimoh ateueh makrifat. Maknanya, apabila Islam itu amal zahir, sembahyang, puasa, zakat, haji, dan sebagainya. Sedangkan iman itu menyangkut dengan akidah, keimanan, keyakinan kita kepada Allah. Sedangkan tauhid adalah mengesakan Allah sekira-kira tiada sekutu pada mengesakannya. Untuk mengesakan Allah, tiada yang sekutu baginya. Nyang keupeuet adalah makrifah, turi Allah. Sifeuet 20 beutaturi nyang wajéb bak Allah dan mustahil 20 harus saboh. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil peuet, harus saboh. Beujeuet itikeuet 50. Meunyo taturi Allah dan Rasul-Nya, nyoe mak tuah berbahagia. Meunyoe hana neumeurunoe iéleumé, hai mak, hana neujak beuet, hai ayah, adoe lôn, Islam, Islam, tapi gohlom tameuagama ngon agama Islam. Han geukheun agama meunyoe hana meusapat peuet nyan. Cuman Islam ka jeuet na taseumbahyang, iman ka jeuet yakin keu Allah. Teuma tauhid bak tapeusa Allah, hana teu'oh, hana iéleumé teuh. Lheueh nyan makrifah, taturi Allah sifeuet 20. Meunyoe tateu'oh teuh peukara nyang wajéb bak Allah, teuh nyang mustahil bak Allah. Meunyoe tateu'oh beda teuh kadim, teuh muhdis, teuh muhdats, teuh baharu, teuh kadim. Kadim adalah saboh zat yang wujud tidak didahului oleh tiada, hana-hana bak zat nyan. Sedangkan tanyoe nyoe adalah baharu, na hana, baru dudoe geupeuna lé Allah. Jadi, beujeuet gata nyan. Meunyoe hana jeuet teuh, akan tersesat geutanyoe ureuëng cit lom dalam kehidupan nyoe. Oleh karena demikian, bék sampai tanyoe jeuet keu kafé, bék sampai sesat, jak tuntut ilmu agama. Islam ikheun bak geutanyoe deungoe. Lôn Islam, uroe nyoe droen Islam, dikheun Islam kiban. Hai Islam, hai penganut, hai penganut Islam, penganut agama Islam. Lôn tuntut gata ikheun agama dua perkara. Yang pertama zahir, yang kedua batin. Putra zahir, yaitu sembahyang, puasa, zakat, haji. Putra batin, iktikad tentang ketuhanan kepada Allah. Maka jih, ho ka ayah-ayah lôn, ho ka lakoe-lakoe. Tanyoe uroe nyoe cukup rayeuk dosa, hai ayah. Cukup rayeuk dosa, hai lakoe, hai. Apabila lé tanyoe tabiarkan peurumoh dan aneuk bodoh dengan ilmu agama, hana dosa nyang paleng rayeuk di hadapan Allah sidroe ayah dan lakoe nyang bodoh anak istrinya tentang agama. Nyoe mi, rayeuk that dosa kamoe mak ayah. Dosa kamoe lakoe mi apabila droeneuh bangai ngon ilmu agama. Sehingga geutuntut lé Allah Subhanahu wa Taala tentang amanah nyang geutitip bak kamoe. Peurumoh amanah, aneuk amanah, na tajok bak pendidikan agama, na tapeuturi Allah peue hana. Nyoe mak geutuntut lé Allah Subhanahu wa Taala. Umi, lôn tanyong bak droeneuh sikrek. Inoe di gampông tanyoe di Nicah sekitar nyoe. Lheueh nikah na sidroe linto barô tamong lam kamba, kheun bak peurumoh. Dek, tabah tanyoe meunyoe bak meukawen, dek tahôi. Bèk ka tuha pih dek, hana jeuet dek lôn ka tuha. Kadang hana igoe, dek, putéh lah hana igoe. Na nunggu meunan malèe dek deungoe. Ka, jadi, dek, na sayang keu lôn, dek, na cinta keu lôn, kiban na sayang abang, nyang na sayang pada lôn, meukawen ngon droeneuh. Buka, dek. Jinoe uroe nyoe gata ka jeuet keu peurumoh lôn. Di gata wajéb leubeh nafakah lé lôn uroe nyoe, baik lahé maupun batin. Barô jih kan sigohlom gata kawen ngon lôn, leubeh nafakah lé gata keu gata mak ayah gata. Nyoe ka ateueh lôn. Meunyoe nafakah zahir peugöt rumoh, insya Allah tausahakan jinoe taduek bak rumoh mak ilèe. Lheueh nyan pakaian, juga kendaraan, adak tuha-tuha na Honda mita jak dek. Meunan cit nyang keudua nafakah batin dek. Nafakah batin na dua. Nyang peurtama hubungan suami istri, insya Allah, 'et hubungan suami istri lôn mantong muda mantong sehat, sanggob dek. Tapi sipu nyang han ék lôn dek. Lôn hana ileumèe agama dek. Han ék lôn peubuet gata menyangkut deungon ileumèe tauhid nyang taturi Allah, menyangkut deungon ilmu fikih nyang taturi ibadah, menyangkut deungon ilmu akhlakul karimah, ilmu tasawuf. Lôn hana ileumèe dek. Meunyoe meunan pat mantong na majelis taklim, pat mantong na beuet, tajak dek beuh, meunyo bèk tamong lôn lam nuraka. Na lakoe model nyan mi, meunyoe na lôn peugah dak sidroe mantong malam nyoe, udah peugah ka ui malam nyoe, na péng 4-2 ribèe dek. Na mi, hana barang. Nyang na teuingat sagai hubungan baten keusipu sagai, hubungan suami isteri, nyang keuh nyan lam utak sagai. Leubeh banyak na. Wajéb peurunoe ileumèe agama lam dada peurumoh, meuhan dosa teuh. Nyoe mi, meunan cit lom droeneuh hai ayah, keu aneuk wajéb bi dua boh nafakah. Nafakah zahir dan batin. Peurunoe ileumèe agama keu aneuk meunyo jak keu Allah. Peurunoe ileumèe agama keu aneuk meunyo turi ibadah. Peurunoe ileumèe agama keu aneuk meunyo na akhlakul karimah. Meunyo turi ma ngon yah, meunyo berakhlak kepada sesama, kepada Allah dan juga kepada yang lain. Berkat ilmu yang tanyoe ajarkan, hanjeuet jak jok aneuk bak didikan agama. Ma uroe nyoe lôn kalon daerah kamoe ideh lé saban lagèe inoe hana muphom. Lôn kalon mak ideh bak kamoe uroe nyoe nyang lumboi dua ka geupeuduek bak lumboi sa, nyang lumboi sa ka geupeuduek bak lumboi dua. Ka geubalek. Padahai beuet lumboi sa nyan ikeue agama. Jinoe tanyoe kon sikula lumboi sa, beuet lumboi dua. Nyan ban ka tabalek jinoe, maka jih akhlak aneuk geutanyoe hana lé, akidah aneuk geutanyoe reuloh, karena menduakan yang nomor satu dan tapeuduek lumboi sa bak lumboi dua. Lôn tanyong nibak droeneuh. Até na intat aneuk miet sikula, uroe Senin, Selasa, Rabu ataupun Kamis ataupun Sabtu. Ujeuen beungoh. Neupakèk mantel na intat sikula aneuk miet, peuduek bandum, bèk kajak hari nyan ujeuen. Peue na intat, ci jaweueb jujur. Teuseuôt hai dikira. Na intat, peue han, peue na kheun mandum bèk kajak ribah soh sikula tadi. Na intat pakèk mantel ataupun pakèk payong. Boh ka. Malam aneuk beurangkat na jak beuet. Reudôk kalau ujeuen, peue neukheun. Bèk lé kajak nyan reudôk, pakon meunan utak droeneuh nyan. Meunyoe bak sikula hanjeuet han beujak, meunyoe bak beuet, reudôk bèk kajak. Meunyoe meunan neukheun bak sikula, bèk kajak silèe ka reudôk. Kon meunan neukheun, ka hana leubeh beuet. Nyoe kon, meunyoe bak sikula, jak, ya intat, adak ngon payong. Sang-sang teuma sikula nyan ka hayeu that. Meunyoe bak beuet, meutak jok han lé. Bahkan takheun bèk kajak hana reudôk that, nyan ban-ban pendidikan agama lam ulèe droeneuh. Lumboi sa sikula. Hana peue na andalkan sikula. Hana akhlak bak sikula. Meunyoe hana ileumèe agama, lôn tuan ulang lhèe goe, beuh. Hana akhlak bak sikula. Meunyoe hana ileumèe agama, hana akhlak bak sikula. Meunyoe hana ileumèe agama, pakon hana yö keu Allah. Bukti hana penting. Ya, jok aneuk bak sikula dari phôn TK, jinoe ka na PAUD hai. Ka na PAUD umur 4 thôn mantong singét-singét ulèe jak jok, jok peugah alasan jak jok ayah keudeh hai teujaga. Ma aneuk galak jaga hai jok PAUD. Alèh nyan trok bak TK, ka jok bak TK lom. Nyan trok bak TK pih jaga aneuk trok 2 jeuem, padahai nyang peunoh na lagu pembunuhan, sagai leubeh pat na. Potong bebek angsa, masak di kuali, nona minta dansa, dansa empat kali. Sayang ke kiri, sayang ke kanan. Salalalalalala, lagu nyan peunoh. Hai nyoe lagu nyan peunoh, potong bebek angsa. Damai tanyoe meunyoe tapeunoh rumoh ka jeuet cit. Meusahnai si angsa tapi tiep lati. Potong bebek lati. Takoh tapu ju tiep lati. Bit si tiep lati hana iték-iték i ju si. Potong bebek air. Takoh ju. Kan jijak sikula ka, TK, SD, SMP, SMA, jak kuliah S1, S2, S3. Tok sikula deungon guru dua, ileumèe agama hana, keu Allah hana yai. Allah hana turi, keu Allah hana yai. Jak sikula luwa nanggroe habéh péng meureutoh juta. Trok keunoe nanggroe. Praktek lhèe boh S. S1 seukut, S2 sawit, S3 sampoe. Sawit, seukut, sampoe. Habéh akan ngomong. Ini model-model ni. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, lôn beurani beusumpah malam nyoe. Apabila sidroe-droe ureueng hana ileumèe agama, hana yö keu Allah, bèk la'an tingkat camat, bupati dan gubernur, bèk tingkat-tingkat, tingkat DPR dan sebagainya. Keuchik mantong lam gampông, meunyoe hana ileumèe agama, habéh péng gampông. Kana peugöt nyoe kana phi biôh, peugöt jih kana phi, ka keunoe péng, ka keunoe péng, tapeuka-eu bangunan tan péng habéh keudroe hana meuho. Mana peugah kon nunggu, tak jai hana meuho péng, cocok nyang jak-jak sikula manyang tu. Mandum jeuet pancuri pun. Ya nunggu. Hai. Apabila ka gadôh sifeuet malèe bak manusia, nyoe deungoe beurot, na phai. Apabila ka gadôh sifeuet malèe bak manusia, dia hana lé malée jih. Cok péng hareuem hana malée, suap menyuap hana malée, cu atra gob hana malée, peungeuet gob hana malée, pajoh riba hana malée, meujudi hana malée. Bak watée malée hana iduek lé bak tuboh manusia nyan, keutika nyan manusia nyan leubeh reundah deurajat daripada binatang. Binatang reundah, leubeh reundah lom binatang nyang tidak punya malu. Ureuëng judi hana malée, ureuëng cok péng gob hana malée, ureuëng suap menyuap hana malée, ureuëng péng hareuem hana malée, bak watée malée hana lé, ngon binatang leubeh meuhai binatang ngon manusia. Nyang gabhai jikrék. Itanyoe gadôh peugah sabe beurhasil didik aneuëk. Aneuëk lôn ka tujoh mandum beurhasil, saboh jeuet keupala dinas, saboh jeuet keupala peunjara, saboh jeuet keupala SMA, saboh jeuet keupala SMP. Saboh teuk teungoh Iqroah bak rumoh sakét Zainal Abidin, lé putra Iqroah, pokok jih Iqroah dia peugah. Ikeh rumoh si kibai Iqroah. Katanya, bak ayah ngon bak ma, hai mak ayah, aneuëk droeneuh ka jeuet keupala peunjara, meutai pajoh hareuem, aneuëk droeneuh ka jeuet keupala SMA, meutai pajoh hareuem, aneuëk droeneuh ka jeuet keupala SMP, meutai pajoh hareuem. Meunyoe aneuëk droeneuh hai mak ngon ayah meutai pajoh hareuem, gagal, gagal, gagal didik aneuëk. Meureutoh juta neuboh péng, aneuëk jeuet keu musoh Allah, aneuëk jeuet keu musoh Rasulullah. Igoe didik aneuëk, ya Allah, aneuëk ka jeuet keu pancuri aneuëk. Jeuet keu musoh Allah. Habéh péng meureutoh juta tajok sikula jih. Habéh péng meureutoh juta tajok sikula meunyan jeuet keu buet. Ternyata jeuet keu pencuri-pencuri ulôn, tukang pajoh péng hareuem. Siribée pajoh péng hareuem geutuntut lé Allah. Min aina ila aina? Pat kacok, ho kaba, keumah ma teuh. Jadi ureuëng nyang pajoh di atah hareuem ata gob. Oh, laju. Oh, laju. Oh, laju. Maté. Keumah. Ié saksi jaroe nyoe teuma tateumuléh. Lôn hana lôn cok, ya Allah, geukunci babah ié saksi. Ya Allah, lôn hana lôn cok. Diteuwaki, lôn hana lôn kalon, ya Allah. Tuboh menjadi saksi di hadapan Allah. Ho taneuk geusé nyang tukang-tukang pajoh hareuem. Ho taneuk geusé nyang tukang-tukang peungeuet gob. Ho taneuk geusé nyang tukang cok-cok atra gob. Hak-hak rakyat diambil oleh mereka yang punya kekuasaan, yang punya ilmu. Ureuëng carông-carông pajoh péng ngon nunggu. Mulai dari desa sampai watée mandum cu péng, mandum cok ko péng gob. Karena hana yö keu Allah mak meutuah berbahagia. Ijih barô tanyoe berhasil didik aneuëk yö keu Allah. Aneuëk ibadah tahajud teungoh malam iklik bak Allah, "Ya Rabbi, neujaga lôn ya Allah. 1000 rupiah bék lôn puwoe keu aneuëk peurumoh lôn ata hareuem ya Allah. Ya Allah, neujaga lôn ya Allah. 1000 rupiah bék lôn puwoe keu mak keu ayah lôn ata hareuem ya Allah." Nyan aneuëk nyang berhasil. Yö keu Allah, walau dia tidak punya harta, walau dia tidak punya pangkat, walau dia tidak punya kedudukan, tapi takut kepada Allah. Itu orang-orang yang berhasil mendidik anak. Man mandum rugoe, habéh péng tabloe nuraka, dua ma ayah. Nyang ka jeulaih, amin. Nyan bangga deungon péng hareuem. Malée deungon Allah. Uroe nyoe jeuet na malaikat geucatet geutanyoe teungoh. Na Allah geukalon. Inna alaikum, inna alaikum, inna kunna alaikum syuhuda. Lôn kalon peue gata peubuet. Kok raya malée di hadapan Allah deungon mandum geuteupeue lé Allah peue gata peubuet. Uroe nyoe jeuet tasoe bak manusia tapeungeuet gob. Dan uroe nyoe tanyoe boleh berhasil takheun droe teuh. Taanggab droe teuh beuruntung ka tapeungeuet gob, tacok péng gob meuploh-ploh juta. Tapi ingat singoh, tanyoe nyang rugoe payah bayeue mandum ata gob mak. Lôn na lôn cok péng gob 1000 mak. Payah bayeue di akhirat singoh. Ngon peue lôn bayeue mak? Ngon keubajikan lôn. Na pahala umrah lôn beuôk, na pahala seumeubeuet beuôk, jok ureuëng nyang lôn zalimi. Uroe nyoe jeuet deungon dua. Hukum Allah akan berlaku di depan Qadhi Rabbul Jalil. Allah tidak berlaku zalim. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Sebesar zarah kebajikan takalon ngon mata ulée deungon, dan sebesar zarah kejahatan juga takalon ngon mata ulée. Nah, jumlah sedekah tabaca lé umi. Jumlah sedekah ureuëng agam 360.000. Ureuëng inong 1.210.000. Pakon di that krik that ureuëng agam? Di ureuëng agam? Oh, nyoe di ureuëng agam. Jumlah sedekah 1.570.000 rupiah. Alhamdulillah. Beubeureukat Nabi Allah ni, wujud masjid sebagai kenderaan di akhirat, insya Allah, insya Allah. YB, na ilmu YB? Hana, insya Allah, tak lupa hana YB ni. 570.000. Nah, sabab ni, ada empat daftar sedekah, ujung YB. 100.570 YB. Nyan hana YB, 70 YB. Ha, kan. Mak ayah nyang tuan muliakan. Nyoe peunteng, mak. Jak jok aneuk bak didikan agama. Bèk yo aneuk. Itanyoe jinoe putra udép donya ka peureulèe kon péng. Nyan ujong hana pernah peugah kon péng peureulèe. Apabila aneuk ka malem, aneuk ka na ileumèe, ibarat ureueng pula padé mak beuneuteupeu. Ureueng pula padé naleueng hana payah pula mak. Itimoh keudroe. Meunan ka aneuk tanyoe apabila ka geubri ileumèe lé Allah Taala ka malem, man saboh nyan tamong péng mi. Ka geuatur rezeki lé Allah. Takfulullah Ta'ala, kurang? Talabul ilmi takfulullah Ta'ala birizqi. Ureueng nyang tuntut ileumèe ka geuatur rezeki lé Allah Ta'ala. Bèk yo ni. Ureueng jak sikula ureueng nyang peureulèe keureuja kantô keupeue péng tu. Ureueng jak sikula peureulèe mengajar di keu guru peue ujong péng tu. Meunyoe nyan tujuan di meutuah, tok péng sagai. Nyan saban lagèe kaphé udép. I kaphé, asai seunang donya ka abéh. Itanyoe kon meunan cara udép mak. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya nyoe teumpat tabercocok tanam. Meunyoe mangat taudép di akhirat, alam barzakh, alam mahsyar dan meniti di atas titi siratal mustaqim. Meunyoe tamong syurga Allah, nyan tanyoe tujuan udép. Kon tak peutah hayeue jinoe. Kon tak wét-wét, kon tak peubuet maksiet. Tamita bahan nyang mangat taudép singoh mi. Manyang-manyang sikula mak lôn ngon lôn mandum-mandum mak meutuah teuga-teuga pajoh hareuem mak. Alèh nyan na keujadian mi, idéh bak lôn, lôn peugah saboh keujadian bak droeneuh. Nyoe lôn nak tanyong ureueng carông ngon bangai bak droeneuh. Meunyoe neuturi teuh carông teuh bangai. Idéh bak lôn na sidroe murit lôn mak. Bak watèe acara personi, i gobnyan keureuja bak Dinkes, Dinas Kesehatan, inan peugawée. Geujok saboh bidang olahraga geumat lé gobnyan mi. Geujok péng lé 100 juta. I gobnyan geubloe ie, geubloe bu dan teumpat tinggai keupada atlet nyang geujaga lé gobnyan. Geubloe ie 5 ribèe, geutuléh 5 ribèe mak. Geubloe bu 10 ribèe, geutuléh 10 ribèe. Nyan ban amanah ureueng. Até habéh acara mandum, leubeh péng 30 juta, agak pulang bak keupala. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bapak, nyan pat catatan, nyan pat péng leubeh." Geukheun keupala, bangai geupeugah hai teungoh pabéh péng. Ureueng beutôi, hai mak meutuah, uroe nyoe bangai kira beuh. Ureueng jujur hana pat pakèk uroe nyoe. Ureueng amanah hana pat pakèk. Nyang jeuet pakèk uroe nyoe pancuri, tukang pajoh péng, tukang pajoh hareuem. Nyan nyang pat pakèk uroe nyoe. Nyang jujur amanah hana pat pakèk. Mi bangai peugah. Trok sidroe teuk nyang jak sikula manyang S3. Ibloe ie 5 ribèe, tuléh 10. Ibloe bu 20 boh bungkôh, bak catatan ipeugah 20. Até ijok lapor empat bapak lôn ka abéh péng droeneuh jok uroe nyan. Alhamdulillah, carông gata. Nyang ceumeucue carông, na paléh ureueng tanyong bak droen, na paléh. Neuseuôt na paléh. Nyang keu nyan gara-gara tok sikula sagai hana ileumèe agama. Lôn kon benci keu sikula. Hana benci lôn keu sikula. Jak sikula bicara ngon Aceh. Tapi, bèk kapeungeut gob lé ka jak sikula hai paléh hai. Ka peutimang amanah beu. Ka geubri pangkat jabatan lé Allah. Ka geubri kaya ka. Ka le gaji ka, ka rayeuk. Ka syukur keu Allah. Bèk lé kapajoh hareuem. Meudum awak keureuja bangunan bak jalan 100 ribèe gaji siuroe hana pajoh hareuem. Ureueng keureuja bangunan 50 ribèe siuroe hana pajoh hareuem. Trok tanyoe meujuta-juta gaji, 5 juta, 6 juta, tatem pajoh hareuem. Biadab. Deungoe, deungoe. Ah, nyang keupala-keupala tu nyan. Nyang keupala-keupala jaga beurot, tujoh keupala. Bèk tukang muat rago. Bukan nyoe nyang bak droe, beuh. Nyoe neujaweueb beujujur. Nah, tak beutôi cara teubangai. Cit keunoe tulông. Nyoe pura-pura lôn tuléh. Nah, lôn tuléh bak papeue tuléh. Ke ngon e, ke. R ngon a, ra. Ha, ci baca. Ih, hana itu baca. Ke ngon e, ke. R ngon a, ra. Keura, nyan cara. Na lam kawan aneuk miet, ke ngon e, ke, r ngon a, ra. Aci baca aneuk, sibin dibaca. Nyan kiban cara peubangai. Cara bukan. Ilôn mak meutuah na sidroe ureueng, abéh péng 10 ribèe, 10 ituléh. Abéh péng 20 ribèe, 20 ituléh. Ka, nyan cara peubangai. Cara. nyang jak sikula maya. Habéh péng bloe buku 20 juta, ituléh 40. Habéh péng bloe bu 20 boh buku, ituléh 40. Carông peue bangai? S3 jak peue bangai? Nyang keubah-bah model jak sikula gara-gara hana yo keu Allah, hana agama. Jatah pajoh hareuem. Ilôn nyoe kon kupéng meusumpah nyoe, sidroe dua nyang kon. Nyang nyan tabangga-banggakan aneuk tukang pajoh hareuem, tukang culok nuraka lam babah teuh. Nyan nak banggakan aneuk musoh Allah, aneuk musoh Rasulullah. Bèk teungku, malèe ngon Allah. Nah, idong neuk meunyoe na lewat aneuk jeuet keupala, "Hei, abang keunoe lé, abang." Lôn deungoe abang ka jeuet keupala, abang nyoe, abang, ayah that le habéh péng peusikula gata. Nyoe sayang keu ayah, bèk abang pajoh hareuem. 1000 rupiah bèk abang puwoe keu ayah atra. Inoe kiban teungku, bah beungéh keu ureueng peuleueh leumo. Leueh leumo inoe. Pat hukôm peuleueh-peuleueh leumo bilanya gobnyan. Ikeue keudè gob icok ék, bak jalan icok ék, meupok gob bak barang. Pakèk ulèe bacut ureueng peulara leumo, ikat leumo kurôh ka hanjeuet peulara leumo. Nyan meunyoe neupeuleueh leumo, tanggong jaweueb. Pajoh ata gob bayeue. Hana neubayeue teungoh keumah di akhirat. Ha, mak dua ayah nyang tuan muliakan. Jadi, nyoe nikmat yang agung lahé Nabi, rahmatan lil alamin. Bèk saling menyakiti. Leubeh-leubeh sabe-sabe Islam nyoe. Nyoe bèk beungéh-beungéh, bèk meudendam-dendam. Leubeh-leubeh limong boh gampông nyoe. Göt that lagèe malam nyoe geupeugöt persatuan lé ureueng nyoe, ka dua goe geupeugöt maulid. Alhamdulillah, tabeulakèe keu deungon beureukat persatuan kesatuan mak meutuah beumeutamah acara geutanyoe nyoe. Karena pakon mi neupeugah teuga deungon le, beuhe deungon mupakat. Apabila tanyoe teuga deungon le, meunyoe saboh tanyoe mak kompak teuga, beurangkapeue ék tapeulaku. Bunoe seukian banyak rasa khanduri tabak, beda ngon thôn ka likot, keu leubeh le lom kana keukompakan. Peureuseh lagèe peujampôh mak. Nyan peujampôh, meunyoe tacok sineuk-neuk sapo aneuk puréh tajok, ayo sapo brôh hai jak mak. Tapeusapat aneuk puréh 200 neuk, tasapoh ijak ubena brôh mak. Nyan ban makna persatuan kesatuan. Tameulakèe doa bak Allah. Tacok lé geutanyoe contoh teuladan Rasulullah sebagai uswatun hasanah, akhlakul karimah Rasulullah. Bèk paké, bèk cribre dan geutanyoe. Leubeh-leubeh na sifeut yadkhulul jannah qati'ur rahim, memutuskan tali silaturahim. Nyoe bèk na. Meukoh-koh hubungan, dendam-meudendam, hanjeuet ureueng mukmin. Sifat dendam bukan sifat orang mukmin. Sifat dendam bukan sifat orang Islam, tapi sifat orang kafir dan munafikin. Al-mu'min laisa bihaqud. Geutanyoe kon kadang-kadang sente masa Belanda, mèn masa Jepang, tak uroe nyoe mantong. Neuturi mi sente masa Belanda, mèn masa Jepang, sente mèn. Ka uroe jih ikeue lé gob 30 thôn ka likot sang-sang lagèe barô mantong bak punyueng. Nyoe mi, na nyang model bak kamoe deh mi gara-gara masalah beuh tumpang keuieng-keuieng silak ija-ija krông gurée lôn bak meudawa bak paki. Nyoe mi na keujadian silak ija krông bak dong, hana keuthèe lôn. Nyoe maté kèe jak dekat hana kujak nibak kah, maté kah dekat jak paké. Kiban jak ka maté. Padahai kon nyan na peugah. Maté kèe bèk lé kajak kah, maté kah lé kujak kèe. Nyoe kon salah kheun, maté kèe hana kujak bak kah, maté kah lé kajak bak kèe. Kiban jak ka maté. Masalah beuh salah. Nyoe meunan cit nyoe. Biasa masalah piléh keuchik, inan pih ka paké tu. Bak piléh keuchik, ladôm piléh keuchik A, ladôm piléh keuchik B, inan pih ka meukab ka bayeue. Nyoe bèk paké-paké nyoe. Silakan pilih nyang galak geutanyoe. Selisih paham biasa namanya manusia. Meupaké nyang bèk. Nyoe na neudeungoe mi, bèk meupaké. Leubeh-leubeh ureueng-ureueng tuha. Keuchik Teungku Imum beumeusaboh. Bèk keuchik saboh jalan droe, Teungku Imum saboh jalan droe. Kiamat donya han ka gampông. Beumeusaboh. Sebab biasa le karu gara-gara piléh keuchik. Meunan contoh nyoe mahai nyang piléh keuchik, nyoe keuchik pijuet, nyoe keuchik tumbon sidroe, dua droe keuchik. Piléh keuchik meunan keuchik tumbon. Jadi, dia meunan keuchik tumbon nyang piléh keuchik pijuet keucewa. Geupeugah pengumuman di meunasah, meuseujid di keuchik tumbon nyang lewat. Masyarakat kamoe ka hadir mandum keunoe meuseujid, peucah untuk acara rapat maulid. Peue kheun lé awak nyang hana piléh teungku keuchik tumbon. Idong hana kujak, pakon kon keuchik droe ku nyan. Nyan jahiliyah habéh masyarakat. Iji hana lagèe nyan. Soe-soe nyang ka teupiléh, walaupun tanyoe hana teupiléh, nyan keuchik geutanyoe nyan. Walaupun tanyoe hana teupiléh. Meunan cit bak keuchik. Walaupun rakyat hana piléh gobnyan, teutap rakyat gobnyan. Nyan na keuchik nyang piléh gobnyan sagai rakyat gobnyan. Nyang hana piléh gobnyan, hana geupeureumeun, nyan keuchik geutanyoe ilée. Neunak kai keuchik meunan, keuchik geutanyoe ilée. Hanya meunan, kiban rangkul, rangkul. Meusaboh lam ureueng nyoe. Selisih paham itu biasa. Mupakè hanya. Karena la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Hanjeuet tanyoe meuputôh silaturahmi. Karena teuingat dak lôn tuan mi, dalam saboh hadis Rasulullah neupeugah, "Khaslatani la syai'a afdalu minhuma al-imanu billah wan naf'u lil muslimin." Dua perilaku hana nyang leubeh gét di ateueh dua boh perilaku nyan. Nyang pertama yaitu al-imanu billah, beriman kepada Allah. Hana lé udeb lôn keu pangén, keupeuleuet hana udeb mah. Ka bunoe ka lôn yue hana udeb. Pakon? Neupeumaté cit, peumaté keudroe. Ha? Maté keudroe. Kon neupeumaté kan? Ha. Itu kaji biar, oh, ada lé udeb. Kaji maté keudroe. Nyang meunyoe maté, maté hana sagai akai. Neupeujeura lôn katanya. Kah mak ayah nyang Tuhan muliakan. Kan. Jadi, iman ke Allah. Yang kedua, wan naf'u lil muslimin, memberi manfaat kepada ureueng Islam yang lain. Beri manfaat nyoe na peuet model. Yang pertama, memberi manfaat bil maqal, ngon lisan, lagèe teungku seumeubeuet para alim ulama. Yang kedua, bil jah, dengan kekuasaan Bapak Keuchik, Bapak Camat, beri kemakmuran kepada rakyat, program-program menguntungkan rakyat. Bèk program menguntungkan droe sendiri. Bak peugah uroe jih, lôn keu rakyat, lôn keu rakyat, oh, watèe ka lheueh ka geupeuruet droe dulu. Nyang keulhèe, bil mal, dengan harta. Bantu ureueng dengan harta. Lagèe tanyoe nyang ka tapeulaku lé tanyoe. Tasantun aneuk yatim. Ureueng nyang santun aneuk yatim singoh bersama Rasulullah lam syurga. Meunoe neuisyarah jaroe lé Rasulullah. Nyang keujeuet kok bahagia tanyoe mak nyang tatem keubah harta untuk akhirat. Yahya bin Mu'ad Ar-Razi neupeugah lam saboh naseuhat, "Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukahu." Berbahagialah orang-orang yang meninggalkan harta sebelum harta meninggalkannya. Sigohlom tanyoe maté na tameuseudeukah, sigohlom tanyoe bangkrut mantong na harta na tameuseudeukah. Nyan harta nyang tanyoe meuseudeukah, harta tainfakkan bak jalan Allah, nyan harta takeubah sigohlom harta keubah geutanyoe. Beuruntung mak meutuah. Lôn tanyong bak droeneuh Umi, jaweueb beujujur Umi, beuh Umi. Lôn na péng 10 juta. Lôn meuseudeukah 1 juta. Padub tinggai péng lôn Mi? 9 juta. Ha, mandum bangai. Péng lôn 10 juta, lôn meuseudeukah 1 juta, nyang tinggai 1 juta nyang tinggai. Nyan nyang pungo lam kubu. Nyang 9 juta, tabloe makanan, jeuet keu ék, kunèng jiteubiet lé. Abéh, tabloe makanan, tabloe bajèe reuloh, tapi nyang tameuseudeukah nyan nyang tinggai. Nyang keujeuet ureueng-ureueng nyang ka geubuka pintoe até lé Allah di akhirat, hana bosan-bosan bak geumeuseudeukah. Kok seunang até bak sumbangan. Teungku, sumbangan keu aneuk yatim. Alhamdulillah. Gèt that, gèt that. Nyang pat cok keu aneuk yatim. Bahkan, meunurot nyan tertib. Tanyoe nyang kaya beutôi 1 juta sapo nyang lam gampông tajok keu aneuk yatim. Nyang iyup nyan meunurot nyan 500 ataupun sekian. Nyoe, itanyoe, oh, watèe mita seudeukah keu aneuk yatim, nyang kaya-kaya 50, nyang gasien 50. Bèk tapeugah kaya lagèe Fir'aun. Nyoe neupeugah ladôm kaya lagèe kaya Fir'aun. Dompet 50 jijok. Ureueng gasien 50, ikaya nyan 50. Maté keumah hai mah. Nyan baru klik teuka meuninggai, "Ya Allah, lôn deungoe lôn nak meuseudeukah lom." Keu pulang kalau ureueng. Ureueng nyoe meuseudeukah. Hanya kri-kri. Nyoe mak meutuah berbahagia. Oleh karena demikian, nyoe nyang keulhèe, beri itu manfaat kepada orang lain dengan harta. Kemudian nyang keupeuet bil badan, dengan badan. Seumeubeuet hanjeuet, keukuasaan hana, alèh nyan péng pih hana, teunaga bantu beuna manfaat udép. Karena neupeugah lé Rasulullah, "Ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas." Hamba Yang paling dicintai oleh Allah hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Salah satunya, bri harta bak jalan agama, lagèe tameuseudeukah keu aneuk yatim. Oke, jih, tanyoe hana krit-krit ni. Meunyoe lôn bagi krit, na lhèe boh krit, teuma droeneuh ho rot. Nyang peurtama krit, nyang keudroe han ipajoh, keudroe ipajoh, keu gob maté han ibi. Nyang keudua krit that, keu gob han ibi, keudroe han ipajoh. Nyang keulhèe krit that-that, atra gob keu gob jih nyang beungèh. Lôn jok seudeukah keu gob, keu gob jok seudeukah, keu gob nyan dua lheueh, hana moho jok seudeukah. Péng ilôn-ilôn keu gob jih nyang beungèh. Nyan krit that-that. Nyan na lam kawan? Na, contoh barang buah na. Lagèe aneuk-aneuk muda ladôm nyang krit-krit, pih rukok na mi. Ha, tapi hana tom lôn rukok kèh lagèe pangkai langki. Teuntèe lé gob na kèh siat, na rukok tiba. Ha, tapi meunan. Cok tapi, meusigoe that. Uroe nyoe bak gob, sigoe bak gob lusa, baru bak gob lusa raya, baru bak gob lom. Nyang hanjeuet meunan udép. Na deungoe mi hanjeuet krit-krit. Meunan cit lakoe peurumoh hanjeuet krit-krit. Lakoe peuladôm saboh macam. Oh watèe seuhat peurumoh sapeue han ibi. Oh watèe ka sakét ka tanyong bak peurumoh peue hawa. Peue hawa ilôn arab maté. Nyan keujadian ni. Ka teuéh rumoh sakét, ka han ék ibleuet lé, trok lakoe ikheun. Mak, tableuet siat. Ayah, han ék lôn bleuet lé, ayah ka sakét lôn. Han tableuet siat. Ban geubleuet tanyong peue na hawa teuma. Arab maté tanyong peue hawa. Untông hana geujaweueb, han, keureuda hawa. Nyoe hanjeuet krit-krit. Nyang ureueng agam hanjeuet krit-krit keu ureueng inong. Oleh karena demikian, kembali kepada dasar geutanyoe yang bahwa dua boh perilaku yang paling gèt, yang pertama beriman kepada Allah, yang kedua yaitu memberi manfaat kepada orang lain. Ka han ék tabri manfaat tanyoe kepada ureueng laén lam udép, bèk tasakiti. Uroe nyoe mak meutuwah, leubeh-leubeh bèk tasakiti badan dan bèk tasakiti bak harta. Karena lawan dua boh daripada perilaku nyang gèt, na dua boh perilaku nyang paleng brôk. Teuh dua perilaku nyang paleng brôk. Wa khaslatani la syai'a akhbasu ay anjasu minhuma. Nyoe tuwoe lôn tuan. Jadi, panitia na geujak mita sumbangan untuk pembangunan masjid. Na geujak mita sumbangan daripada ureueng, cik bèk lé mita pun ada siat. Umi cik deungoe u barat, putra deuh. Mandum mata kanan, putra deuh. Hai peue deuh. Meuseujid deuh, ha? Keunoe barat peue deuh meuseujid. Tameh deuh, ha? Mata deuh. Nyan meunyoe mata hana meu'èk, watèe neungieng keunan deuh tiket syeuruga. Deuh tiket syeuruga. Karena sibarangkasoe nyang jibantu jipeugah meuseujid, geucok meuseujid nyan singoh jeuet keu keundaraan nyang jiba plueng tanyoe teutiti siratal mustaqim. Lam saboh riwayat singoh klik mak. Watèe tangieng nuraka taklik mak meutuwah meubahgia, rhot mata, mata darah teubiet, hana lé ié lam tuboh. Tanyong malaikat Jibril, "Hai, di gata di donya meurumpok ngon krueng, ngon peue talewat krueng, ngon peue talingkeue laôt, ngon kapai, ngon bot, hai Jibril. Geujak cok meuseujid nyang na taboh sumbangan bak meuseujid saboh sak seumén sapo. Nyang na taboh bak meuseujid ateueh 10 ribèe sapo. Nyan geujak cok meuseujid, geucok jeuet keu keundaraan melewati titi siratal mustaqim." Begitu hebat meuseujid nyang geutanyoe kalon uroe nyoe. Bayu panitia, tameulakèe doa bak Allah beubeureukat. Ya, bèk krit-krit. Nyang krit-krit, ya, krit, juit, punah. Maté krit, rijang punah. Ha, jadi, boh tu kata boh ni, bah. Bèk lé-lé seudeukah dari jameun keu jameun hana ék tadi. Wai bèe, si bèe, wai bèe, si bèe, mai tu. Makanya seudeukah ni, breuh ka ék, meuh ka ék, seudeukah teutap wai bèe, wai bèe, wai bèe seudeukah. Mai noh ka eun tu, eh? Maksudnya, peue wai bèe, peue mai bèe. Bukan mak ayah yang Tuhan muliakan. Jadi yang kedua, dua perkara perilaku yang paling buruk. Nyang ngak beugöt. Wa khaslatani la syai'a akhbasu ay anjasu, leubeh najis. Hana nyang leubeh najis daripada dua perkara nyan. Yang pertama, yaitu asyirku billah, menyekutukan Allah. Syirik kepada Allah, nyoe merupakan sifat yang paling keji. Nyoe beuhati-hati ureueng syik lôn. Itanyoe beuna tamanok ileumèe teuntang keutauhidan, meunyo taturi Allah bèk sampai kafé. Nyoe lôn teh teuntang tauhid droe neuh. Mi keuneuk lôn, na neujak beuet dum na keutauhidan droe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Ka lôn boh saboh makna ayat Allah. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang menjadikan kamu dan Allah yang menjadikan perbuatan kamu. Tanyoe neupeujeuet lé Allah, buet nyang na bak tanyoe neupeujeuet lé Allah. Itanyoe lé ureueng tanyong, buet nyang Allah peujeuet bak geutanyoe na teupèh ngon Allah? Jawaban, hana teupèh deungon Allah. Maha perkasa perbuatan Allah. Buet nyang neupeujeuet bak hamba hana teupèh buet nyan ngon Allah. Maka jih hana takheun Allah nyang peubuet. Nyoe tanyong jaweueb beurayeuk, beuh, tabeuet nyoe mak, keu ileumèe. Umi, soe peujeuet geutanyoe mak? Hana teuseubut. Soe peujeuet geutanyoe nyoe? Allah. Soe peujeuet buet seumbahyang bak geutanyoe? Allah. Soe seumbahyang? Oh, tanyoe. Sabab na nyang ka pungo bui ureueng nyoe du. Soe peujeuet tanyoe? Allah. Soe peujeuet buet seumbahyang bak tanyoe? Allah. Soe seumbahyang? Allah seumbahyang. Nyan brat pungo, babi sisir, bui seugot. Nyan jaga ibu kami, kana jinoe, di bak kamoe meunan cit kana. Soe peujeuet tanyoe? Allah. Soe peujeuet bu, peujeuet bu bak tanyoe? Allah. Soe peujeuet bu? Allah peujeuet bu. Allah geucok jaroe, geucok bu, geuhak lam babah. Nyan ban-ban model sagoe kamoe. Nyan hati-hati that mak tuan berbahagia. Pertanyaan sigoe teuk. Lôn eu peubuteung salah jaweueb. Soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet mabök bak geutanyoe? Soe peujeuet buet mabök bak geutanyoe? Ya, nyan ka hana tauhid dah. Ka lheueh tapeugah bunoe, Allah nyang peujeuet geutanyoe, Allah nyang peujeuet buet bak geutanyoe. Cuma buet nyang neupeujeuet lé Allah hana tersentuh deungon Allah. Hana takheun Allah nyang peujeuet. Soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet seumbahyang bak geutanyoe? Allah. Soe seumbahyang geutanyoe? Soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet mabök geutanyoe? Allah. Soe mabök? Geutanyoe. Nyan nyang beutôi. Meunyoe taiktikeuet buet nyang na bak geutanyoe jeuet keudroe, adakala taiktikeuet buet nyang na bak geutanyoe tapeujeuet keudroe lé geutanyoe, kon Allah peujeuet, kafé teuh. Nyoe beuhati-hati teuntang akidah. Oleh karena demikian, peureulèe jak mita ilmu teuntang keutuhanan, yaitu ilmu tauhid teuntang akidah, meunyo taturi Allah nyang sebenarnya Allah, bèk sampai tapeutasybih Allah deungon makhluk. Nyang penting ureueng syik lôn nyang lôn tuan muliakan. Nyan penting that. La tasihhul ibadah illa bi ma'rifatillah. Han sah ibadah kecuali taturi Allah. Kiban taibadah keu Allah, Allah hana taturi. Kiban item cinta dan sayang keu Allah dan yö keu Allah, Allah hana taturi. Meunyoe meunan, pepatah menyatakan, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Han sayang dan cinta sidroe ureueng keu Allah, han patuh kepada Allah apabila hana ituri Allah. Pakon hana ituri Allah? Hana imeurunoe ileumèe teuntang turi Allah, yaitu ilmu tauhid. Nyoe mak meutuah. Jadi le that ka aliran-aliran sesat ka uroe nyoe mi hidup. Menjaga beugöt mak beuh, bèk sampai tanyoe syirik kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sibrôk-brôk tanyoe ureueng Aceh, sijeuhet-jeuhet tanyoe ureueng Aceh, bèk ék jibloe iman teulé kafé laknatillah. Karena iman leubeh meuhai daripada bumoe, iman leubeh meuhai daripada langèt, iman leubeh meuhai daripada isi langèt dan bumoe. Karena pakon? Apabila kafé, khalidan fiha, kekal abadan abadi lam nuraka, mak meutuah hana teungoh-teungoh teuh. Oleh karena demikian, teuh, syirik jaga beugöt, sifeuet nyang paleng keuji. Nyang keudua, sifeuet nyang paleng keuji, wadurru bil muslimin fi abdanihim au amwalihim, menyakiti orang Islam yang lain, sesama Islam, baik pada badan ataupun pada harta. Baik tacok harta ataupun tasakiti bak badan, nyan dua-dua 'oh lheueh kafé lumboi sa, lumboi dua tanyoe nyang tasakiti sesama Islam. Nyoe mak, ingat beugöt. Cukup najis, cukup hana göt pribadi geutanyoe apabila tanyoe roh ureueng-ureueng nyang menyakiti sesama Islam. Baik harta tasakiti, tacok, tapeungeut, ataupun badan tasakiti. Meunyoe lôn kalon uroe nyoe, nyang sakiti harta dan badan, nyang pertama sekali toke sabe. Nyoe deungoe beugét, aneuk-aneuk muda pih deungoe beugét. Toke sabe, agen sabe. Nyang keudua, ureueng meukat sabe. Nyang keulhèe, peulindong-peulindong sabe. Backing-backing sabe. Apakah masyarakat biasa, apakah pejabat, apakah aparat, apakah polisi, apakah tentara. Nyoe ateueh nan backing-backing sabe sama lhèe boh tingkat ureueng nyoe. Toke sabe phon that. Nyang keudua nyang meukat sabe. Nyang keulhèe nyang lindong-lindong sabe. Hingga sabe bebas berkeliaran dengan sebab rekening berjalan. Nyoe ban lhèe boh keulompok nyoe pembunuh-pembunuh berdarah dingin, tukang poh bijéh bansa Aceh. Uroe nyoe aneuk-aneuk Aceh mai hai turi lé gara-gara keunong sabu-sabu. Meunyoe meunan, cok keusimpulan. Toke sabe, nyang tukang peubloe sabe, peulindong-peulindong sabu, pembunuh-pembunuh berdarah dingin. Soe leubeh biadab, toke sabe ngon PKI leubeh biadab toke sabe. Meunyoe PKI musoh Allah, musoh agama, wajar dipoh ureueng Islam karena musoh. Tapi toke sabe, ma Islam, yah Islam, nek-nek Islam, item poh bijéh bansa Aceh. Ubena aneuk Aceh pungo gara-gara sabu-sabu. Idon bèk bangga deungon toke sabe gampông. Ladôm na mak na aneuk, buet hana tabuet, moto mewah, harta na, bangga na aneuk toke sabe. Umalée neumi aneuk droe tukang poh bijéh bansa. Nyan harta ipuwoe keudroe nyan, eungkôt ipuwoe keudroe, neubreueh nyan tu'oh nuraka ipuwoe keudroe nyan. Meunan cit mak-mak uroe nyoe. Asai ka trok linto, asai ka kaya, ka abéh, pareksa linto, kadang-kadang teutoke sabe. Tukang puwoe nuraka lam babah aneuk. Jeuet tanyoe ureueng tuha, trok calon-calon linto barô, peuduek linto jinoe. Peuseuet trok linto barô, rencana nak lakée neutanyong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mak, ayah rencana neuk meukeuluwarga ngon aneuk ayah. Meunyoe ayah setuju, teuma gata dua lagée ban?" "Kamoe ka pakat, ayah. Cuma meunyoe jeuet bak ayah, lôn jak ureueng tuha, ayah." Peuduek calon linto barô. Teukeudi gata tameukawen ngon aneuk lôn, lôn setuju meunyoe gata ka pakat dua, doa bak lôn. Cuman sipeue lôn lakée bak gata. Nyan aneuk lôn 21 thon ka umu, 1000 rupiah hana lôn pasoe lam babah lôn ata hareuem keu aneuk lôn. Teukeudi singoh tameukawen lé gata, 1000 rupiah mantong tapasoe ata hareuem lam babah aneuk lôn, lôn tuntut gata di hadapan Allah singoh Qadhi Rabbul Jalil. Nyan ya. Ya po, ya pulo, tu'oh nuraka lam babah aneuk geutanyoe. Bangga aneuk mi. Na neudeungoe mi, di Teungku Imum pih meunan cit. Meunyoe ka jeulaih-jeulaih nyan toke sabe bèk neutông keu meuseujid. Di kamoe han meutông di deungoe. Jak jok leumo keureubeuen, meutulak han meutông. Nyoe kon ladôm di Teungku Imum, ka éh sogoe, ijok péng 3 juta, ka alhamdulillah, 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 Teungku Imum lagée awak Arab. Nyan péng 3 juta, nyan mudah-mudahan Teungku Imum meunan nyan tapeurubah keu barat laju. Lagée tarok-rok leumo keureubeuen, meunan tarok-rok nyang pat. Tanyoe teungku tukang peutimang agama, jaga agama, bèk tukang reuloh agama lam gampông. Tanyoe teungku imum tukang peudong agama, lagée neuduek huköm. Kiban neuduek huköm meunan peulaku. Nyan hareuem hanjeuet. Teumasok buet-buet nyang laén lam gampông nyang keuwajiban. Apakah bi jakeuet, bayeue jakeuet dan sebagainya. Nyan bak bi jakeuet piak meurunoe huköm nyoe. Bèk meukat-taut laju. Nyan bak bi jakeuet pih meunan ladôm. Ileumèe hana, meukapubuet laju. Lé ureueng amé kacok saboh tumpôk, aléh soe yue hom. Ijih ujrah misel, nyang meurunoe lé. Nyoe kon meukat-taut laju. Nyan ureueng-ureueng bak bagi jakeuet, teumasok teungku imum keuchik, tuha peuet, tuha lapan, nyang hana jak mita ileumèe. Geubagi bak nyang galak gobnyan. Nyan meunyoe salah bak bagi saban that, lagée ka geutôk ié lam mon zam-zam. Ureueng tôk ié lam mon zam-zam, lam mon meuruhut teungoh tinggai. Huköm ka teuradô aneuk. Ho ka teungku imum, ho keuchik, ho tuha peuet. Huköm ka teuradô, ka teuradô aneuk. Huköm atra Allah lagée bagi, bagi pura nyan, bagi fitrah meunan cit, bagi jakeuet. Bèk tacok bak galak geutanyoe, tanyoe u teuju geutanyoe, tapeue huköm keudroe teuh, keumah ma teumaté. Nyoe deungoe. Meunan cit lagèe hareuta pusaka. Nyan hareuta pusaka kon geutanyoe nyang weueh. Ka geuweueh keudroe lé Allah, ka geubagi keudroe lam Quran, ka geupeugah. Sidroe si maté, nyoe keubah, seupeulhèe, seupeupeuet, seupeunam, seupeulapan, dua peulhèe. Ka geuatô lé Allah, ka geubagi lé Allah Taala lam Quran. Maté sinyoe, nyoe keubah, di nyoe, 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 nyoe. Allah nyang bagi, tinggai tanyoe talaksanakan sagai. Bèk tapeugah huköm maté. Jeulaih lom. Meukeuleuh mantong. Di masyarakat gampông teunggi-nggi, teunggi-nggi. Jak tanyoe huköm. Meunyoe menyalahi huköm, pulang teungku lam gampông. Teungku geuchik, tuha peuet, tuha lapan. Nyan bèk jak peugah-peugah hareuem nyan. Jak pajoh-pajoh hareuem nyan. Pulang-pulang hareuta agama nyan. Bèk teuka-teuka nyan. Bagi bang galak tanyoe, huköm hana lé tatokan tangieng. Nyan jeuet meunan. Nyan sibarangkasoe nyang kon huköm lagèe peulaku lagèe ka geuatô lé Allah. Nyan ureueng toh ié lam Zamzam. Maknanya, nuraka ka ipreh keuneuk laknat bak Allah. Oleh karena demikian, tanyoe lam gampông, jaga huköm-huköm nyang hana muphom lam gampông. Jak tanyong bak ulama, bak teungku, kiban dudoe huköm. Apakah tentang faraid, apakah tentang harta zakat, dan sebagainya. Jak tanyong bak ureueng nyang muphom. Allah neupeugah lam Al-Quran, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Tanyong lé gata bak ulama nyang ahli ilmu, "in kuntum la ta'lamun," jika kamu tidak mengerti. Patah-patah cara tu. Meukapeulaku tu. Itu jadi buah hancur gampông, terbala dengan gara-gara. Idza usnidal amru ila ghairi, fantadhir sa'ah. Tajok saboh peukara kon bak ahli droe. Weuek jakeuet kon bak ahli jakeuet. Weuek peugah bi hareuta pusaka kon bak ahli pusaka. Tajok nyang hana ileumèe. Hancô teungku. Hancô. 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 Hareuta pusaka kon bak ahli pusaka. Tajok nyang hana ileumèe. Hancô teungku. Hancô. Hancô. Hareuta pusaka kon bak ahli pusaka. Tajok nyang hana ileumèe. Hancô teungku. Hancô. Hancô. Hareuta pusaka kon bak ahli pusaka. Tajok nyang hana ileumèe. Hancô teungku. Hancô. Hancô. Hareuta pusaka kon bak ahli pusaka. Tajok nyang hana ileumèe. Hancô teungku. Hancô. Hancô. Hanjeuet. Weuek ata jatah kantô karban cincin. Nyan tumpôk amé, weuek cok ujrah keu amé. Oh na ongkoh keureuja, bèk keu tumpôk. Geukheun lé ureueng nyan, teungku paki deungon masalah ngon kecamatan, hai bi nyoe, hai bi jih. Meunyoe hai bi, nak meurumpok lôn, nak eu lôn di dalam tadi. Entak meunyoe hana masalah. Puwoe keudeh bantu, trok bantu, meuwai puwoe itu. Kemudian-kemudian meunan. Nyoe bèk meunan. Bah makmu masyarakat ureueng gasien. Hai teungku le that ureueng gasien, bah kaya ureueng gasien keudeh. Lhèe boh umpang sapo buka hampeuet, bah kaya keudeh. Jok hak gob. Bèk tamuet hak gob. Nyoe jaga beureuet. Teumasok lam gampông lom jaga beureuet, bèk rôh rampah hareuta gob. Bèk peuseuk lampôh gob. Bèk jok hareuta kon ateueh hak. Karena teuingat that lôn, "Man zalama shibran minal ardi tuwiqahu min sab'ina yaumal qiyamah." Sibarangkasoe hai mak meutuwah jirampah hareuta gob sijingkai tanoh mantong. Baik hareuta pusaka hana beutôi taweuek, baik hareuta gob tapeuseuk lampôh jineurok gob, baik tapeugah surat asli tapi palsu, keuchik bayeue péng 20 juta, keuchik bayeue péng 30, geutem teken, padahai nyan kon lampôh nyan, kon lampôh ureueng nyan, lampôh gob. Kana ibayeue péng mak meutuwah, geutem teken, ibi péng, peugah surat. Nyan model-model rampah hareuta gob. Singoh tujoh lapéh tanoh geugantung bak takue di yaumil kiamah. Meunyoe hawa, peubuet juba galak. Tujoh lapéh bumoe geugantung lé Allah bak takue teuh nyang rampah-rampah hareuta gob. Walau sijingkai tanoh tarampah. Nyoe bah hati-hati. Nyang keujeuet mak, bèk galak that keu hareuta gob. Hareuta droe teuma tanyoe, hareuta gob bah hareuta gob. Nyoe mak meutuwah berbahagia. Kembali kepada dasar pembicaraan tanyoe. Meunyoe meunan umi ureueng berbahagia. Termasuk ureuëng nyang menyakiti sesama Islam, nyang hana neubi Rasulullah, nyang lahé Rasulullah rahmatan lil alamin. Bék la'an sabe-sabe droe tailanya nyang menyakiti binatang hana teuzalimi, geupasok lam nuraka. Meunyoe meunan, cok contoh teuladan tanyoe peugét peringatan Maulid, beu-meuakhlakul karimah lagée akhlak Nabi. Ikuti jejak-jejak Rasulullah, uswatun hasanah, suri teladan yang baik. Salah satunya yaitu saling memberi maaf kepada orang bersalah. Bék paki, bék ceri-beri geutanyoe mak. Ya. So, tanyoe lé boh keulompok nyang tukang poh aneuk Aceh adalah toke sabe nyang meukat sabe dan pelindung-pelindung sabu. Nyan ban lhée keulompok nyan leubeh biadab daripada PKI. Leubeh biadab daripada PKI. Nyang leubeh biadab lom, orang-orang yang mengambil uang daripada penjahat. Toke sabe penjahat, tukang meukat sabe penjahat. Ureuëng nyang cok-cok péng bak toke sabe leubeh jahat daripada penjahat, leubeh biadab daripada biadab. Nyan ureuëng nyang cok-cok péng bak toke sabe. Kenapa? Ngon gara-gara rekening berjalan, bebas sabu-sabu berkeliaran, bebas sabu-sabu ipik dan geutanyoe. Pakon? Na backing i likot. Itu orang-orang tertentu. Nyoe mak meutuah nyang lôn tuan muliakan. Kok sayang ni aneuk Aceh uroe nyoe mak. Daerah kamoe di Bireuen lôn deungoe beurita mak siuroe abu 5 kilo habéh sabe beredar sekitar Bireuen. Nyang le pih awak keureuja bangunan, meunurot beurita di lapangan. Tiep-tiep uroe, 5 kilo, 5 kilo sabu, nyan Teungku meutuah habéh. Tiep-tiep uroe, ipeubloe mak meutuah, ipancô aneuk bansa. Ideh bak lôn mi lôn peugah sikrek bak droeneuh mak. Aneuk nyang ka keunong sabe bak lôn mak, na nyang ka hana ituri mak ilée. Sampai-sampai keujadian ilakée koh takue mak. Ilakée péng ngon droe sabe han geubi, peue kheun bak mak, "Mak, kukoh takue, teupeu droe nyang maté ka Tuhan." Nyan ban aneuk mi apabila ka keunong sabe. Oleh karena demikian, lôn mohon bak droeneuh mak meutuah, ayah lôn berbahagia. Jaga aneuk mak, bék sampai terjerumus dalam sabu-sabu. Meunyoe na lam gampông toke-toke sabe, meunyoe na lam gampông neuteupeue nyan awak-awak meukat sabe, neukoh hubungan ngon ureuëng nyan, peugét peuraturan gampông. Maté bék neujak teungoh. Bah meunan keumah keudeh. Meunyoe nyan buet di huköm dua, peugét peuraturan gampông. Meunyoe gata mantong tameukat sabe, taedar sabe, maté hana kamoe jak. Jak ureuëng inong, ureuëng agam mantong meusidroe, Teungku Imum peugah mantong seumayang sidroe ka jipam keumah keudeh. Peue tajak teuma tukang poh bansa. Nyoe jaga beugét. Meunan cit tanyoe teungku-teungku uroe nyoe. Tanyoe teungku-teungku uroe nyoe bék tateungku. Na teungku ladôm lôn deungoe beurita geupeugah haleue sabe. Nyan meunyoe na teungku nyang peugah haleue sabe, meunyoe bak kée kon teungku nyan. Oi, lôn ulang. Teukeudi na inoe. Meunyoe na teungku nyang geupeugah haleue sabe, hana peue-peue péng sabe jeuet cok. Nyan meunyoe bak lôn kon teungku, pusit, bui. Lôn ulang keu gata. Ho ka ureuëng nyoe balu. Meunyoe na teungku lam gampông nyang geupeugah haleue sabe, meunyoe bak lôn kon teungku, bui. Bah beungéh keudeh, bui kon teungku. Manyak kamoe mantong haleue teungku paléh nyan. Na teungku-teungku haleue sabe. Ha, meunyoe na jeuet meurumpok ngon kée, saboh na uhi kiban hi, na hi jumoh nyan. Bak na nunggu, ladôm nunggu maka brôk keunan ka hana peue-peue sabab banyak ka keunan. Itu nyang hanjeuet huköm Allah lagée nyan. Hareuem teuh hareuem hanjeuet. Teuma pakon keunan hai kubah lah kau. Nyoe kon bah hai bah banyak ka keunan ka haleue hana peue-peue sabu. Teungku-teungku laén malée hana teuhoba muka tu. Ha. Pah meunoe teungku. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Ya, kan? Kembali dia kepada dasar pembicaraan dari Allah. Ya, jadi, bék rôh tanyoe ureuëng nyang menyakiti. Hana peue ulôn. Zaman ilôn adak ulôn pun hana that gadoh si meunoe droe lôn. Bak warna geuh putéh, putéh kuneng, kuneng langsat kan. Ilôn tuan kan sawo leubah. Tapi hana peue-peue, nyang penting até bukan ni. Peue teuma ladôm putéh-putéh tapi até brôk hana gagai-gagai. Ka mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Yang pertama, jadi lahé Nabi rahmatan lil alamin. Yang kedua, nikmat yang paling rayeuk neupeulahé tanyoe lé Allah sebagai umat Muhammad. Nyoe beugét. Geupeulahé tanyoe lé Allah sebagai umat Muhammad. Nyoe lôn uroe nyoe mandum tanyoe nyang ka hadir bak malam berbahagia nyoe. Ni, sigohlom Allah neupeugét alam nyoe, gohlom na bumoe, gohlom na langét, gohlom na aras, gohlom na kursi, gohlom na segala-gala. Ka na lam ileumèe Allah, tanyoe nyoe geupiléh sebagai umat Muhammad. Geupiléh lé Allah tanyoe sebagai umat Muhammad, nikmat nyang paleng agong. Tanyoe nyoe lahé sebagai umat Muhammad kon keubeutulan mak. Geupiléh lé Allah. Pakon nikmat nyang paleng agong tanyoe sebagai umat Muhammad, hana umat nyang leubeh gét di ateueh tanyoe umat Muhammad mak. Teuh dalil geupeugah lé Allah lam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik yang dilahirkan Allah untuk manusia. Keupeue hikmah dari sebagai umat terbaik? Ta'muruna bil ma'ruf, menyeru manusia kepada berbuat baik, mencegah kemungkaran, dan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pendek kata, umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Meunyoe meunan nyoe sama-sama tanyoe jaga-jaga. Uroe nyoe keumungkaran-keumungkaran lam gampông le that mak ka. Nyang seolah-olah lagèe-lagèe ka jeuet keu saboh adat dan ka jeuet keu saboh keubudayaan hana gadôh lé. Salah saboh adalah aneuk-aneuk geutanyoe nyang ka balek sôk lu puntông. Hana agam kamoe sôk lu puntông, duek-duek bak keudè lu puntông, wék-wék lu puntông. Peugöt droe lagèe hi kaphé tu. Turi inong hana pakai jilbab beungèh tu. Aneuk agam. Aneuk agam teulheueh jalan. Lu puntông, wék keunoe, wék keudeh, SMA ka jak kuliah, meulu puntông, mubiôh hana malèe. Nyan peugah peuratoran lam gampông. Bèk na lé bak keudè duek meulu puntông. Hana kata-kata nyan. Meuhi kaphé hi teuh. Tanyoe ureueng mukmin top aurat. Na rezeki geubri lé Allah. Lagèe jurusan agama tanyoe. Bèk tapeugah dot lagèe kaphé. Nyan lu puntông, kadang-kadang duek bak keudè nyoe aki lam luweue, watèe hana deuh teuboh dulu. Malèe mubiôh dah. Nyoe mi, ka model. Jinoe ka model lom, lom, ka model jak pinang-pinang. Sidroe aneuk agam jak pinang ureueng inong ka jak pintoe barô. Peugöt peulamin lé, jak peusok incin. Sayu nyan. Bak ma teukon hantom tangi. Ijih haji meunan, watèe lheueh kawen barô, lheueh nikah barô, peusok incin. Nyoe kon, barô tunangan ka jak peusok incin. Jak calon linto sôk bajèe lagak. Kali nyan jak peusok incin keu dara barô calon, padahai gohlom nikah. Nyan hana neuyue lam agama hareuem, dosa. Nyan budaya nyan peugadôh gampông. Pak Geuchik, Teungku Imum, wajéb peugah, hanjeuet ata nyan. Bèk Teungku Imum, ho, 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 bukan aneuk puro. Bèk neujak. Peugah Teungku nyan, dah na peugah, peugah lam gampông. Jadi meunan Teungku Imum teunggi. Peugah, peugah. Hai, ikèe meunyoe lagèe nyan keupeugah, hana kujak, beusi hana jak. Kamu meunan lagèe nyan. Jadi meunan na. Kana jinoe. Na jak linto barô ka peusok incin, lé kadang foto pre-wedding, nikah. Foto pre-wedding, nikah. Teupeu jih yue, boleh pun sama. Ijin lé nikah. Lé nikah. Nyoe mi. Kalian saboh teuk kana model lôn di bak lôn, lôn ka troh. Nyang model pakai MC. Awak inong pakai MC. Lepas kan tapi lepas guru gede. Sekarang kita masuki sesi kedua. Ayah mempelai calon linto baru. Nyang ureueng inong peugah bak keupeue jih hari. Meutahôi-tahôi di foto kan jeuet na awak meudike empat nyang ni. Nyang beuna MC lah. Nyan lheueh nyan kawa ureueng cok uroe hôi beutôi-beutôi pudét musik dia dia. Meujogét di inong teuben-teuben, ma tuan, ya tuan, calon linto baru. Putat tali asèe. Gata siapa balong, putat tali asèe. Nyan bèk na inoe, inoe kalau na kan? Pakai-pakai MC kan? Macam-macam tu ka MC di inoe nyan pengurusan. Nyan bèk na lé. Budaya-budaya hana gèt. Lian na budaya lom, tanyoe uroe nyoe ka meu-eu lom, ulang tahun. Ulang tahun lagèe kaphé beugöt. Happy birthday, pruh apui. Ah, lilin. Au. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. I love you, ho. Tan budaya gob. Geutanyoe keumeue ureueng Aceh, keumeue keujeuet hana dihargai lé gob. Hana dihormati lé gob, hana teuga dipeugah, gadôh meuet tagob ka tadot teuh. Aci beulagèe dot teuh, cukup seugan lé gob. Tanyoe ureueng agama, budaya agamis, nyan tapakèk. Nyan jaga lam gampông-gampông jinoe kadum. Ha, ka lheueh meukah, bèk lé meunan, hana gèt program-program meunan. Meunan cit, bak-bak acara meusapat inong agam hana gèt. Nyan jaga beuet. Budaya-budaya nyang ka hana gèt nyoe, bèk tacok di tanyoe. Tabeuh budaya nyan, teumasok sôk leueng puntông nyang hana galak teuga-teuga. Malèe lagèe nyan. Idéh bak lôn pun na ureueng tuha gohlom balek idéh. Kok ngeuri kamoe idéh. Inoe na ureueng tuha gohlom balek. Idéh na bak kamoe ureueng tuha gohlom balek. Hai, tuha até taeu mak meutuah, brok teuôk ka lagèe tutôp jeuregeh brok ka peuet sagoe. Asoe putéh ka meuyèk-yèk, meunyoe ngieng lé asèe ka hawa. Tapi mantong geusôk leueng puntông. Nyan nyang paih ka yue sôk bak aneuk miet nyoe geujak nyang paih. Nyan bueng meuseuntèe soh keudéh. Hai nyoe, malèe hana bèk ôk keudéh. Nyoe Pak Geuchik, lôn peugah saboh bak droeneuh Pak Geuchik, Teungku Imum. Neupeugèt peuraturan keu aneuk muda bèk lé sôk leueng puntông wét-wét. Droeneuh Pak Geuchik, Teungku Imum hana neupeugèt peuraturan nyan neubiarkan singoh lhok lam nuraka. Hai Teungku Imum hai, hai Pak Geuchik hai, meunyoe hana neuyue, lheueh neuyue, hék neuyue hai patéh, nyan hana lé urusan. Neuyue cok sikap, meunyoe hana, Teungku Imum bèk lumpoe tamong syeuruga lé. Keu Teungku hana urusan lôn, lôn meudoa sagai kon, trok keunan pih harôh tanyoe. Kah mak ayah tuan muliakan. Nyoe jaga beugöt. Ya, jadi, nyan amar ma'ruf nahi mungkar. Tanyoe mandum-mandum. Amar ma'ruf nahi mungkar. Teumasok bak aneuk tanyoe jak ba lé aneuk, ala aneuk lé aneuk agam gohlom nikah. Aneuk SMP, aneuk SMA, asai ka uroe Sabtu, uroe Minggu ka cok peudeh di likot honda. Ka duek teupèng di likot honda, ka lagèe cicak meuseupet ngon pintoe. Nyan bèk na. Karena ureueng chik nyang biarkan aneuk jiba lé agam nyang kon mahram, kon lakoe jih, langkah demi langkah nyang jibeuet lé si aneuk bak maksiet, geupeugah saboh rumoh lé Allah lam nuraka keumah geuyah. Saboh langkah, saboh rumoh, saboh langkah, saboh rumoh. Pat geupeugah lam nuraka keumah geuyah nyang biarkan aneuk jiba lé agam hana geutham. Asai ka teupeu Sabtu, teupeu Minggu ka iba aneuk lé agam, hana tham geupeu-teupeu iman. Nakeuh lom ka bloe bakso saboh, ngon saboh bakso yue maleueng meusagai. Nyan tham nibeuh ka neubijak aneuk-aneuk nyang mantong gohlom sayang teubeuh ma. Hana geuh sagai ureueng agam. Lôn ureueng agam, ka lôn tu'oh sikap ureueng agam. Hék mita péng, han mungken jak bi aneuk tanyoe bakso mantong hana cok hak. Teutap na hak, Teungku. Hék keureuja sireutoh ribèe meurumpok péng, tak bi bakso jih tak bai lom hana cok hak, piôh, Teungku, piôh, piôh, piôh. Ka hana meujina, ramah-ramah, tuah, hidup nyoe keu kukoh punyok nyoe keu. Jadi bèk neubi ba na deungon mi. Hai, nyoe lôn peusumpah na malam nyoe. Mi. Na ijak-jak aneuk dara ngon aneuk agam di Nicah nyoe, limong boh gampông nyoe, teuseupôt uroe-uroe Sabtu, uroe Minggu iba lé agam. Bèk sulet, meunyoe sulet kupeusumpah maté bèk teurimong lé bumoe nyoe. Ci jaweueb jujur, na peue hana? Ayah, nyang neubiarkan aneuk jiba lé agam, hai ayah. Walau droeneuh ka neujak u haji meuploh goe ayah, neujak umrah meuploh goe ayah, hana preh ibadah beurati, geupeuhareuem ayah tamong syeuruga. Pakon? Dayus geujak droeneuh neubiarkan aneuk dalam maksiat, salah saboh jiba lé agam. Adapun aneuk ayah tujuan na beurati. Geupeuhareuem tamong syeuruga. Di syeuruga hareuem com ureueng-ureueng nyang biarkan aneuk dan peurumoh dalam kemaksiatan. Bèk tanggap remeh aneuk. Oleh karena demikian, tiga tip lôn mohon bak droeneuh mak ayah lôn. Dan sebagai umat Muhammad nyang tapeugah maulid malam nyoe, taikuti uswatun hasanah. Mari sama-sama nyang neuyue lé Allah, lé Rasul tapeubuet, nyang geularang nyan takeubah. Kemudian nyang keulhèe, Nikmat nyang paleng rayeuk neujok lé Allah keu geutanyoe umat Muhammad nyang hana geujok keu umat laén, yaitu Islam. Islam. Nyoe Islam nikmat nyang paleng rayeuk. Geutanyoe geupeulahé lé Allah lam rahim-rahim mak Islam, ayah Islam, trok uroe nyoe tanyoe mantong lam iman Islam. Syukur keupada Allah. Ceulaka bagi ureuëng-ureuëng nyang geupeulahé lam rahim-rahim ureuëng kafé, teutap uroe nyoe awaknyan mantong lam kafé. Geutanyoe geupeulahé lam rahim mak nyang Islam, mantong uroe nyoe dan tameulakée bak Allah sampai tamati lam Islam. Cuma nyang sayang deungon nyan uroe nyoe mak ayah lôn. Tanyoe ureuëng Islam di Aceh, khususnya dan pat laén. Islam, Islam, tapi gohlom tameuagama ngon agama Islam. Nyoe deungoe beurah bak lôn. Islam, Islam, gohlom tameuagama ngon agama Islam. Kiban makna agama Islam? Meusapat peuet barô geukheun agama. Keunan keu syair. Islam, iman, tauhid, ma'arifah.